Silver Strikers ikhale kumana ndi timu ya Nyasa Big Bullets. Mibawa Crew ili kumeneko ndithu kujambula masewero amenewo, nchoka choti inuyo muone pamenepo kuti kodi masewero akhale akuyenda motani. Tikunena kuti ndi masewero akulu kwambiri, kutenga kuti timu ya Silver Strikers ili pa chiwongolero kapena kuti pa number 1 ndi ma points okwana 32, ndipo yasewera masewero ake okwana 14. Masewero amenewa ndi otsiriza. Kodi first round itsiriza motani, pamene timu ya Nyasa Big Bullets ili pa number 2 imene yasewera masewero okwana 13 ndipo ili ndi ma points okwana 26? Kodi masewero amenewa akhale akubweretsa kusintha motani? Leronso ndithu tili nawo akatswiri kapena kuti anamandwa amene akhale akufotokoza kuti kodi masewero amene wakuwaona bwanji, komanso tiyembekeze zotani ngati anthu amene amatsata nkhani za masewero. Nditi Tadala Manda komanso ndithu Mphatso amene tikhale nawo mstudio muno. Tiyambe ndi Tadala Manda, takulandirani. Zikomo kwambiri mani. Zikuyenda? Ah, wezi wezi, kaya inuyo? Zikuyendanso. Zampira basi. Basi. Masewero ndi amenewo. Masewero ndi amenewa, number 1, number 2. Tinganene kuti final zibe yokuti kodi amene afuna kumaliza pa number 1 in first round. Mu first round ndi ndani? Nde tionabe kuti kodi zikhale zotani, chifukwa Silver Strikers ikuziwa bwino kuti kupambana masewera awa ndekuti akhala ndi 9 points pamwamba pa timu ya Nyasa Big Bullets. A Nyasa Big Bullets onse akuziwa kuti kuwina lero akuchepesa gap imene ali nayo pa Silver Strikers, kuti sina chake chikati chachitika sizimaziwika. Mpira ndi ozondoka nthawi zonse. Bullets kupita umene muili ndi game in hand, china chake chitha kuchitika nthawi ina iliyonse. Ndakulandira mpha. Ndathokoza kwambiri. Zikuyende? Ah, pang'ono pang'ono, kaya ine? Chimodzimodzi. Sure ndithu. Mukuoneka ndithu ansangala. Ah, zampira Mwakonzekera basi. kwambiri. Zampira. Ma prediction amenyedwa. Ah, lero litu. Kulibe kuphonya. Lero kulibe kuphonya. Sure ndithu. Masewero ndi amenewo. Masewero ovuta kwambiri. Mwina tinganene kuti Chichewa chomveka bwino kuti ni masewero apa pakati pa matimu ndi ana amumpanda. Onse zawo zikuyenda bwino, onse anamadya bwino, so ndi crucial game yonena kuti ndi timu yonena kuti ya anamadya bwino. Ndanena choncho kutengera kuti Silver Strikers welfare yawo ili bwino, Nyasa Big Bullets welfare yawo ili bwino, so it will be a cracker yonena kuti onse zawo zili bwino. Ndi masewero ovuta mmene wanenera atadala kuti tionera mpira osangalatsa kwambiri, kutengera kuti Silver Strikers iso ifunitsitsa kuti itapitiriza amene ikuchitira bwino, komanso Nyasa Big Bullets tikudziwa kuti ikubwera m'mbuyomu, ikanyamuka imakhala yanyamuka nayonso, popeza ndi ma defending champions. Mwina chimene akufuna ndikupanga defend championship yawo. Sure ndithu. Tadala, mwina tikaona ndi masewero amene akupereka chikoka kwambiri, kutengera kuti ku Silver Strikers kuli mphunzitsi wawo amene ndi wa ku Zambia, Daniel Kabwe, amene kumbali ya Nyasa Big Bullets kuli Kalisto Pasuwa amene ndithu ali wa ku Zimbabwe. Kuonanso amene wanenera mphala, welfare yonse ili bwino, imene akunena kuti ndi anamadya bwino, komano tione pa ground penipeni imene first 11 ya Silver Strikers imene ayiyamba tsiku la lero. Imene tikuonapo Mike Robert ndi amene ali ngati captain lero, ndi amene wayinyamula timu ya Silver Strikers, koma pa goal taonapo Charles Thomas, zionetsa kuti Brighton Munthali amene nthawi zonse amayamba palibepo. Taonaponso ma changes ambiri. Chiyembekezo chako ndi chotani? Ah, chiyembekezo ndi chomwe chija chimene tikunenera kuti matimu akuziwa chochita pakadali pano, kuti kodi kuti tipange bwino titani. Silver Strikers ili ndi goalkeeper wawo Brighton Munthali, komano chaka chatha amene imakumana Nyasa Big Bullets ndi Silver Strikers, first round inathera 1-0, Nyasa Big Bullets inapambana kumene kuja ku Silver Strikers. Atabwera apa inathera 3-1. Ndebe amatha kumaonabe kuti kodi tipange motani, amene wachita bwino ku training apasidwe mwayi oti asewere. Sizimatengera chizolowezi. Mukaonanso mwina pa golo pa Nyasa Big Bullets, Chimbamba amene mwina timanena kuti ii mwina derby yankulira, lero ndi uyuso akukagwiriranso masewera akulu okuti mwina anthu ankumadabwanso kuti kodi nde apapa amudalira iyeyu. Masewero ovuta chifukwa mene akulowa mmenemu, Nyasa Big Bullets ikuziwa bwino kuti iwo ndi amene akufuna ma points ambiri, chifukwa Silver Strikers itha kudrowesa, komano Nyasa Big Bullets ndiyoti leroli ikati yadrowa ndiyoti ikhala ndi ma draw 6. Apapa ili ndi ma draw 5, yawinako ka 7, yagonja kamodzi, pamene Silver Strikers yawina ka 10, yadrowa kawiri, yaluzanso kawiri. Ndekuti mwina ukakha kuti wachulusa ma draw umapwetekeka, chifukwa Nyasa Big Bullets inaluza kamodzi ndi Karonga United, mukumbukira. Ndi apapa zinasokoneza chifukwa chokuti cha ma draw, malo motenga Pamene inayo 5 times 5 times 3 ndekuti 15 points, 10 anayitaya, anatenga 5 points kuti ndi imene atasunge, zasokoneza chifukwa bwezi ndekuti panopa mwina ali ndi 40 chakuti points. Yeah, mphala, kuiona lineup ya Nyasa Big Bullets ya lero likusiyanitsa ndi mmene anayambira mmene ankakumana ndi timu ya Wanderers. Tikuona kumene ayambisa, ena awasiya ali panja osewera mene sitingathe kusha wina aliyense payekha payekha. I hope linayonso lineup ya Nyasa Big Bullets, zithunzi kapena kuti approach yawo atenga yotani? Mwina ndinganene kuti Nyasa Big Bullets akuidziwa timu ya Silver Strikers. Wanenapo Tadala kuti akumanapo kangapo and Bullets ndimene yakhala ikupanga dominate kupambana mwina masewera onse amene tikayambira 2016 kufika pano, Bullets yapambanako ndithu mwina ka four, if not yapanga draw, mmene walifotokozera Tadala. And lineup yawo ya Bullets ya leroli ndi mmene anasewerera game ya derby ku Blantyre kunoko, ndaonako ma changes angapo. Nde mwina ndi mphunzitsi wawo mmene waonera kuti mmene achitira ku training, koma sikuti yasintha amene imakhalira. Ma changes amene ndaonapo, mwina Mishek Selemani amuyambisa kumbuyo kuja, ndaonanso Sankhani Mkandawire amuyambisa, Pakati Petro, pakati akwera. Ali Petro Lanjesi momuja pakati mene amakhalira muja, kumbali uku kuli Sambani, pakati pali Idana. Ndi ma player oti ma usual players amene Bullets first 11 imene imatani, imadalira. Mwina chimene ndangowonapo ndi Mishek Selemani amene amuyambisa chakumanzere, kutengera ndi mmene analowera derby ya game ya last week, ndi mmene mamenya ndi Wanderers pa stadium. Mishek analowa ndi moto, so mwina aona kuti mwanayi mwina tinamchedwetsa. Kuwathandiza. Ehe, endiso ukayiona lineup ya Silver Strikers, mmene alowera Silver Strikers, tikudabwa kuti uyu Nyoni Achina Duncan Nyoni. Ayambisa panja. Mwina ndi tactical change, funa kuwasokoneza nyamata a Bullets for Duncan Nyoni ndi amene wakhala mwina akuyithandiza kwambiri timu ya Silver Strikers kupita kusogolo, kupezesa zigoli. So mwina ndi tactical change imene wapanga mphunzitsi wawo Kabwe. Nditiona kuti akhale masewero atani, komano all in all sikuti ma lineup asintha kwenikweni. Sure ndithu. Ameneyo ndithu ndi Mpha Chakhaza komanso ndithu Tadala Manda amene tili nawo mstudio muno, pamene tikuyembekeza masewero amene ali pa Silver Stadium, kumene Mibawa Crew ili kumeneko ndithu, ifuna ijambule masewero soto akhale akuyenda motani. Ndikunena kuti ndi masewero amene wina aliyense akuyang'ana kodi result yake ikhale ikubweretsa kusintha kotani pa log table komanso first round, kuti amene akatsirizire pa number 1 ndi ndani. Koma choyambirira bwanji tionenso kuti kodi anzathu akhale akuyankhula zotani, makamaka makochi mbali ziwiri. Silver Strikers coach wawo wayankhula zotani, komanso Nyasa Big Bullets nawonso ayankhulanso zotani? Coach, musewera ndi Nyasa Big Bullets masana alero, mwakonzekera motani masewera amene? Masewera takonzeka mmene timakonzekera masewera ena onse. Tikutha kudziwabe kuti ndi game ya hype, koma hype imakhala ya masupporters, koma ifeyo ngati anyamata athu, ife ma coaches, tingi takonzeka bwino mmene timakonzekera nthawi zonse game ina iliyonse. Mukuchokera kufanitsa mphamvu ndi Tigers, mwagwira pati kuti mupeze 3 points yonse tsiku la lero? Nthawi imeneyo tinaonadi kuti tinamenya, tinalepherana, anzathu sadakonzeka, ndiye sapambane masewera amene. Ndiye tapaona, titakonza kuti lerolo tigwire ntchito, tipeze 3 points. Kumaliza kamene munasewera ndi Nyasa Big Bullets mu TNM Super League panali pa Silver Stadium pompano ndipo mudagonja. Muchita motani kuti musagonjenso masana lero? Nditati ndionesese, mwina pa nthawi imene tidasewera nawo papita mina 1.5 years, takonza zambiri. Ndiye kuti tizinene pano, tate tidikire ikatha game, itione kuti I think ma answers apezeka okha pomwe. Chifukwa chani mwayambisa Duncan Nyoni panja malo momwe muyambisa amene mmachitira nthawi zonse? Basi, ndi tactical amene ndi mene ziyenera kukhalira. Sitinganene kwambiri zakuchipinda, komano tatiye tione masewera akhala bwanji. All the best, coach. Zikomo kwambiri. Pakwana kwana. Coach, you are playing against Silver Strikers this afternoon. How prepared are you? Yeah, very much prepared. We've been with the guys since our last game against Wanderers. We've got much respect on the opposition. They've been taking games and each and every scoring prowess was good. And also, yes, we coming. These are two contenders. Hope maybe on our guys we have right attitude in order for us maybe to win these games. On the previous games that we have been playing, we have been starting slow, then we start coming up in the second half. So today maybe we have tried to push up these guys so that they can start on a high tempo. Last time you visited this stadium, you won against Silver Strikers. Are you going to win again today? Yeah, mostly we don't talk of history. What we need is to perform on the day. Yes, we might talk of history, then the boys comes and they have it in their mind to say we last won. But for you to win, you need to work hard and to put everything in place in order for you to have goals coming. You have started Mike Nkwate on the bench. Why have you decided to do so? Yeah, Mike, remember, he has been out for some time. He hasn't been playing games. We wanted also maybe to manage energy levels on him so that when he comes in, he can play better. Otherwise, he'll end up getting injured. All the best, coach. We thank you so much. Coach, you are playing against Silver Strikers this afternoon. How prepared are you? Yeah, very much prepared. We've been with the guys since our last game against Wanderers. We've got much respect on the opposition. They've been taking games and each and every scoring prowess was good. And also, yes, we're coming. There's are two contenders who are on top, who are meeting each other. And we hope maybe on our guys we have right attitude in order for us maybe to win these games. On the previous games that we have been playing, we have been starting slow, then we start coming up in the second half. So today maybe we have tried to push up these guys so that they can start on a high tempo. Last time you visited this stadium, you won against Silver Strikers. Are you going to win again today? Yeah, mostly we don't talk of history. What we need is to perform on the day. Yes, we might talk of history. Zimenezo ndithu zoyankhula kuchokera kumbali ziwiri, makamaka Silver Strikers kumene kutamva McDonald Mtetemera amene ali wachiwiri wa mphunzitsi wawo, komanso Kalisto Pasuwa amene ali mphunzitsi wa Nyasa Big Bullets. Masewero si amene okha, kulinso masewero ena kumene timu ya Kamuzu Barracks ikusewera ndi timu ya Mafco Passive, komanso Blue Eagles ikusewera ndi timu ya Ekwendeni, osayiwalanso timu ya Wanderers ikusewera ndi timu ya Red Lions. Masewero ndi amene otadamanda. Mwina tikuyembekezera zotani timu ya Kamuzu Barracks ikumana ndi timu ya Mafco? Kamuzu Barracks, Mafco Pasivo, onsewo ndinganene kuti Sivo ndi pa home pawo, onse amasewerapo, akupaziwa bwino. Komano KB sizikuyenda, ndikuiona mwina Mafco pa number 5 paja ikusunthapo, Mafco ipambana. Mpha masewero enanso, timu ya Wanderers ikumana ndi timu ya Red Lions, ikuchokera kufanana mphamvu ndi timu ya Nyasa Big Bullets wiki yathapo, ikumana ndi timu ya Red Lions. Masewero otani? Akhalenso masewero ena opatsa chidwi kwambiri mu mzinda wa Blantyre, kutengera kuti tikudziwa bwino timu ya Wanderers ili panopa, komanso Red Lions inayamba moto ndithu. First round imi Red Lions imaoneka kuti inazafika pa yake pa number 2, pa number 3, pano ikuoneka zoti pa number 8. Mighty Before Wanderers ili pa number 10 pomwe paja. Zikuoneka kuti Wanderers season inoyi, first round season ayende bwinobwino. Ndeni masewera ena sovuta, kutengera kuti Wanderers mwina ifunitsisa kuti itapambana masewera amene wande kuti itha kusuntha position 10 yawo kufika pa position mwina or 7, komanso Red Lions ikufunitsisa kuti yayi, mzinda mfumu wa Blantyre ife sitifuna kutani. Zikuonetsa zoti sizikuyenda, amene akuchokera ku break. Akuchokera ku break, magemu amenyapo magemu awiri atatu apapa sizinayenda, anabwera kuno kugonja ndi Moyale, sizinayende bwino kwenikweni. So Red Lions ndi Wanderers akhalanso masewera ena ovuta kuwaonera pa Kamuzu Stadium. Kulinso masewero a Blue Eagles ndi Ekwendeni Hammers. Anankhaka pamene. Masewera sovuta ena, chifukwa Blue Eagles ndi amene ali pansi penipeni. Blue Eagles number 13, 13 points, 13 13 11 11. Ena ake atati awine ukuku ayichosapo, Blue Eagles ibwera pasi, tiziti ikuthawa relegation. Apapanso ili mu relegation zone kumene, chifukwa sikusiyana ma points ndi ena amene ayandikana nawo, nde akuyenera ayi masewera ovuta, koma ndikuiona Blue Eagles ikupambana. Mwina kungo umwacha kuchangu prediction tadala pamene tisanawapasira anzathu kulilonga. Prediction ya game ya Silver ndi Nyasa Big Bullets, first half kuti tamurani? First half ita 1, yeah, first half 0-0, second half 1-0, koma yowina sindikuiziwa. Akuopa kutchula. Okay. First half ndikutha kuona ngati Silver Strikers ipeza chigoli ndipo ithera momwemo 1-0 first half imene. Mwayipasa Silver? Silver Strikers. Amene ndithu ndi Mphacha Khaza komanso Tadala Manda amene tikhale nawo leroli kuwunikira masewero amene, masewero akulu kwambiri amene ali pa Silver Stadium, pamene timu ya Silver Strikers ikumana ndi timu ya Nyasa Big Bullets. Ndi number 1 versus number 2. Kodi zikhale zikuyenda motani? Mibawa Crew ili kumeneko ndithu, ilipatsira china chilichonse. Tikuperekeni akwanzathu kulilongwe kumeneku atipatsire tsatanetsatane kuti kodi zikhale zikuyenda motani. Pa half time tibweranso kuona kuti masewero amenewa ayenda motani. Maranatha Natural Healing Ministry. Ife a Maranatha Natural Healing Ministries tikulengeza kuti Maranatha Natural Healing Ministries tikuthandiza mavuto osiyanasiyana monga BP, stroke, asthma, likango komanso mauka. Maranatha Natural Healing Ministries ikuthandiza nyamakazi, dzanzi, mavuto a mtima, kuchepa mphamvu kwa azibambo, kusabereka, ma ulcers komanso ndi gas, kuotcha kwa mapazi ndi miyendo, kubanika popuma, angakhale chibayo, zilonda zapakhosi, m'mimba, angakhale thupi lonse. Ma herbal akupezeka mashopu onse a Maranatha muno Malawi. Phone 0888 381 131 kapena 0996 867 190. Maranatha Natural Healing Ministries, mabanja athanzi, dziko la thanzi. Wakusina khutu ndi nasi nasi nasi. Masana a Loweruka pa 8 May 2021, TNM Super League, masewero apakati pa Silver Strikers komanso Nyasa Big Bullets pabwalo la Silver Stadium, live pa Mibawa Television. Ndi masewero omaliza ku timu ya Silver Strikers, ndipo Nyasa Big Bullets ikasewera masewero amenewa ndiye kuti isala ndi masewero amodzi ndi TN Stars. Kulilongwe 22 degrees Celsius, sikunatenthe kwambiri kapena kuti. Ndine Amin Musa kulandirani pa masewero amenewa, ndipo malo ano kapena commentary box ndi Kim Kamau amene tikhale naye limodzi. Kim, waswera bwanji? Moyo wabwino kwambiri. Nyasa Big Bullets yayenda pa bwalo la Silver Stadium makamaka kumana ndi Silver Strikers. Mwina ndi masewero otani? Chaka chatha kukumana nawo koma makamaka Silver Strikers kunja pompano pa Silver Stadium panali 8 December ndi chigoli cha Chimwemwe Idana chimene chinapangisanso kuti Nyasa Big Bullets mwina ipambane TNM Super League ya mu 2019, makamaka 2019 season inagonja Silver Strikers pakomo. Mwina lero ndi masewero ena, ophunzitsa wina, chimodzimodzinso timu ya Nyasa Big Bullets. Mwina tidikire masewero otani tikatenga anyamata onse ambali imodzi, makamaka mbali zonse ziwiri? Timu yosinthika kwambiri, timu ya Silver Strikers ikuchokera kofanana mphamvu ndi. Mighty Tigers pompano linali Lolemba, ndipo Nyasa Big Bullets nawonso akuchokera kufanana mphamvu ndi Mighty Wanderers pabwalo la Kamuzu Stadium, masewero amene anatha 1-1. Akuimbira masewero amenewa ndi Godfrey Nkakananga kuthandizidwa ndi Edward Kambatuwa komanso Hendrix Maseko, ndipo reserve referee kapena kuti match makamaka fourth official ndi Jime Phiri. Makapteni onse awiri, Mike Robert komanso John Langes, ndi oyimbira kujambulisa chithunzi pamenepo kuti zonse ziyambe. Nyasa Big Bullets ili mapoint okwana 26, makamaka masewero okwana 13, ndipo ngati angapambana lero ndiye kuti afika ndi 29 points. Silver Strikers, masewero omaliza mchigawo choyamba, ngati angapambana lero ndiye kuti afika 35 fa ndi 32 points. Ndipo anyamata a Silver Strikers lero: Mike Robert, Chikondi Kamanga, Stan Davy, Patrick Macheso, Mark Foja, Chisomo Mpachika, Maxwell Podo, Gaston Tuso Pipe, Nixon Mwase, Charles Tom komanso nyamata Chisisi Nga. Silver Strikers, chikang'etsa bwinobwino, yasintha malo 4 kusiyana masewero amene anasewera ndi Mighty Tigers. Mike Robert, Chikondi Kamanga, Tuso Pipe, Tony Mwase munalibe mu masewero amene anayamba Mighty Tigers, ndipo Richard Chimbamba, Nixon Nyasulu, John Langes, Sankhani Nkandawire, Gomezani Chirwa, makamaka Gomezani Chirwa, Chimwemwe Idana, Charles Petro, Precious Sambani, Macfarlane Gwira, Ziko Nkanda, Luke Chima nawonso yasintha. Nayambe a Mighty Wanderers: Chimango Kaira, Mike Nkwate komanso Hassan Kajoke. Kuli kusintha mbali zonse ziwiri. Ya, kuli kusintha mbali zonse ziwiri. Mwina makochiwa anawerengana, chifukwa ukationetsetse amene Wanderers imasewera ndi Bullets pa Kamuzu Stadium, tinaona ma assistant coach McDonald Diobe komanso McDonald Ntetemera anapita kukaonera game imeneyi. Chimodzimodzi mmene Silver imasewera ndi Mighty Tigers, coach pa Kalisto Pasua anali pa Silver Stadium, kusonyeza kuti anthuwa anawerengana kwambiri. Ndiye apapa ndi Zambia versus Zimbabwe, Pasuwa versus amene Yukabwe. Komanso osayiwala, tikati kusiwo ndiye kuti ndi Anyasa akumulandira Suzo Nyirenda. Suzo Nyirenda. Komanso kwinaku kuli Thoko Chimbali. Ndiye matimu amene akuyendetsedwa bwino kwambiri. Lusaka versus Harare, ndipo Mark Foja akumana ndi mchimwene wake Yamikani Foja. Mbali nayi Thoko Chimbali, chief executive officer wa Silver Strikers, akhale ndithu nayenso akumulandira chief executive officer nzake Sujo Augustin Nyirenda ku timu ya Nyasa Big Bullets. Nthawi ina iliyonse Godfrey Nkakananga akhale akuyambitsa amenewa. Richard Chimbamba akuoneka kuti ndi wa first 11 tsopano padakali pano, masewero angapo, mnyamata wang'ono kwambiri amene anali ku loan, kungongole kuntopo. Amulandira Nyasa Big Bullets, anagwirira masewero a Blantyre Derby. Ya, nyamata amene akumukhulupirira kwambiri. Ukationetsetse timu ya Nyasa Big Bullets ikumakhulupirira ana achisodzera, achina Petro amene wataona, Mishek Selemani, akumayambitsa mu first 11, kusonyeza kuti akuwakhulupirira kwambiri msanga. Bisapo Godfrey Nkakananga, Silver Strikers komanso Nyasa Big Bullets, live from Mibawa Television. Nyasa Big Bullets tengako chikho chimenechi kwambiri ka 14, Silver Strikers ka 8. Kodi ndi chaka chino Silver Strikers ifuna ikwanise ka 9 kapena Bullets ikwanisa ka 15? Chigawo cha Nyasa Big Bullets wachotsako anali John Langes, wautali kungotuluka. Silver Strikers pakhomo yasewera masewero kwana 6, sinagonjepo, yangofanana mphamvu amodzi ndi Tigers 0-0. Apambana masewero kwana 5, yangotayapo 2 points yokha. Silver Strikers pakhomo ikuchita bwino kwambiri kutolera ma points, home ground advantage. Ikuchita bwino Silver Strikers, komanso ukationetsetse masewero oyamba mwina kusapeza mwayi wa chigoli anali masewero ndi Mighty Tigers. Nde nyamata Silver Strikers akuchinya kwambiri. Top goal scorer wawo ndi Maxwell Podo Gastin amene motsogozedwa ndi Stan Davy. Nde ndikhulupirira kuti Anyasa Big Bullets, John Langes komanso Nixon Nyasulu, maso ake akhala kwa anyamata awiri amene wakutsogoloko. Stroni manja Precious Sambani, Langes Mkango Plus, masewero yako ku South Africa, pano ali ku Nyasa Big Bullets. Anena kuti ndizitenga jezi number 7 kulemekeza mzake malemu Douglas Chirambo imene amavaa jezi number 7. Langes utali mchigawo cha Silver ngochotsako Gome. Gome box kodutsa masuna tuluke Mike Roberts, Peter Mponda, Heston Muntali, Swadik Sanudi, Fisha Kondowe, onse akuthandizira technical ya Nyasa Big Bullets ndi osewera akale a Nyasa Big Bullets. Ya, ukati timu imene ya Nyasa Big Bullets ikumakhulupirira. Osewera awo akale kwathandiza zochita. Iwowo ndi amene ali ndi history kapena kuti mbiri ya timu imene ya Bullets. Nde ndikhulupirira kuti zimene amapanga chinapita Mponda komanso Fisher Kondowe, Heston Munthali, Swadik Sanudi, James Terminator Chilapondwa akukhalanso akumaphunzitsa anyamata amenewa amene abwera kumene, pamene tikuona kuti kocha amene Kabwe wavala suti ndithu. Suti yakuda nyamata Daniel Kabwe, season yake yoyamba ndi Silver Strikers, akuona kuti ayamba bwino kwambiri. Silver chitengereni ligi ndikalekale ndithu pakanthawi. Ulendo uno mwina akuona kuti ma chances ali nawo kuti akuzotenga ligi. Ya, ma chances ali nawo. Akapambana masana ano ndiye kuti ziwapatsa advantage yapamwamba kwambiri, koma ngati angagonje ndiye kuti mwayi wawo okhala ngati kuti ukutsikirako. Komabe china chilichonse m'masewero ampira chitha kuchitika, tikuyenera kuti tidikire 90 minutes mzanga, amen. Silver Strikers pakati, Phodo top goal scorer padakali pano, funa mulandire Khuda Muyawa Langes makamaka Idana Mishek Selemani ngokumanako ndi Mike Robert Idana. Bullets kuyesa kupasirana kumbuyo, koma ndi Phodo, amusamale Phodo kutulutsako mpira, khale zitikona kona ya Silver Strikers. Amusamale kwambiri Maxwell Justin, ndi wanjala chaka chino Maxwell. Nyamata amene akuoneka kuti golo amakhala nalo ndi njala kwambiri. Kubwera kwa McDonald Ayobe kuwampangitsa kuti mwina confidence yake ikulirekulire, ndiye nyamata amene akuyenera kuti amuyang'ane kwambiri. Chotsako Richard Chimbamba, unafika m'manja mwake Silver Strikers. Chimbamba pambali, napita mwanjala kwambiri. Silver Strikers ikufuna kugogoda mwamsangamsanga kuti ikhumudwitse Nyasa Big Bullets. Home ground advantage ndimene ikufunika. Mwina amati Bullets kumadzulo ngati Silver Idana pompano pamatope. Zoonadi, Bullets amanena ati nthawi zambiri nkumadzulo. Tinaonanso mu Blantyre derby muja inachita kuchokera kumbuyo, ndiko ndeni Mzuzu Stadium anachinya nthawi yotaita. Nde anyamata a Silver Strikers ngati afuna kuti ziwayendere, mwina akuyenera kuti mwina mipate imene angayipeze koyambirirako athe kuyigwiritsa ntchito mzangame. Kona yoyamba ya Nyasa Big Bullets, Precious Matunyu Sambani anasewerako timu ya Namiwawa komanso Mighty Wanderers, amagoletsa chigoli nthawi zina, maseweranso Malawi national football team, the Flames. Ngatero ndoti aliyense akusewera kona imodzi imodzi, matimu awa akumapikisana mphamvu kwambiri. Kona, Godfrey Nkakananga kuti pali kugundana-gundana, dikirani kaye, ndi masewero atempa kwambiri, Ingereza amati top of the table clash. Precious Sambani totsako Silver Strikers ndi mutu. Top of the table clash, Nyasa Big Bullets ili ndi 26 points pa namba 2 ndipo 35 points, makamaka 32 points Silver Strikers. Kupambana kwa Silver Strikers ndikuzapangisa kuti amalize pa namba 1 lero, makamaka mu first round ya TNM Super League. Bullets ndi mutu, Tulo Sumba pambali, semphana nyamata napita Mishek Selemani komanso Ziko Mkanda. Ziko Mkanda ndi top goal scorer wa timu ya Nyasa Big Bullets padakali pano, zigoli zokwana 5. Amene akutsogolera zigoli ndiye kuti amene akutsogolera zigoli ku Silver Strikers ndi Maxwell ndi zigoli 9, ku Bullets zigoli 5 Ziko Mkanda. Onsewo akuyenera kuyang'anidwa kwambiri. Ya, onsewo akuyenera kuti madefender asaphethire chifukwa ma striker amene wa golo amaliona. Ukationetsetse Ziko anali ku timu ya Mighty Wanderers, a Wanderers anaona ngati kuti anali excess package, anampanga release. Ndi a Bullets anaona kuti ndi player ofunikira, ali ndi experience, wamenya ku Mozambique, wamenya national team, nde ndiofunikira ku timu imene ya Nyasa Big Bullets. Komanso osaiwala kuti pa benchipo pali Chikwepo Yakubu Nsoya, ambiri amankumbukira mwina ndi game ya Egypt pa Kamuzu Stadium. Chikwepo Yakubu Nsoya wasewera masewero ochuluka kwambiri ndi timu ya Flames, chigoli chabwino ndi timu ya Egypt pamene amasewera Malawi national football team, the Flames. Anapita ku Mozambique pamene anachoka ku Escom United, wasewerako ku South Africa, wayenda kwambiri Chikwepo, uku nkukula uko. Silver Strikers kumbuyo, sewera wautali John Langes anavulala nthawi yayitali kwambiri, wayamba tsopano kusewera John Langes. Ernest Petro Thuso Paiwe waudula, Mark Foja, onse anasewera limodzi ku Wizards FC. Nixon Nyasulu Petro Idana Nixon Lanjesi. Mkango Plus wotulutsako yekhayekha kuti asewere ndi manja. Anyamata Silver Strikers akuyesa kupatsirana, matimu onse alesa kugogoda kuti chigoli chipezekera kuti. Ya, akupatsirana, komano akuoneka ngati kuti akuopana pang'ono-pang'ono, ndiye tiona kuti amene angafulumire kugogoda khomo la anzace ndi ndani. Mike Robert, captain masana alero, asewere ndi manja. Silver Strikers, Phodo akumaka anayi, akudziwa kuti ndi woopsa. Maxwell Augustin Chisisi Maonga mlandako Precious Sambani kulimbana kwambiri ndi Mike Robert. Mwina Mike Robert, kuti muone sasa bwinobwino, akumapita kwambiri kutsogolo kumakathandiza ma strikers, Mike Robert. Ya, Mike Roberts akumakathandiza kwambiri kutsogoloko. Zikuoneka ngati kuti mwina ndi zimene kochi anamuuza kuti weakness ya Bullets mwina ili kumbali imeneyo, ndiye tiona kuti apanga zimenezo kwa nthawi yayitali bwanji. Kwa akamachokanso kwambiri, ndiye kuti adzitsegula kupereka mipata kwa anyamata a Nyasa Big Bullets. Tikayang'anira pa golo, ndiye kuti anyamata Nyasa Big Bullets experience ndiyocheperako pang'ono kusiyana ndi pagolo pa Silver Strikers, pamene pali nyamata Charles Toma kuti pali free kick. Richard Chimbamba anagwirira masewero a Blantyre Derby, koma mwina akuyenera kumteteza kwambiri chifukwa experience yake ndiyochepa kusewera masewero akuluakulu ngati amene. Ya, experience yake ndiyochepa, komano ukagwirira Blantyre Derby, mwina mantha ndi pamene umakhala ngati wapanga graduate. Wapanga graduate kuti walowa mu ligi ya akuluakulu, ndiye mnyamata amene ndikuona ngati kuti mantha amuthera, chifukwa ukationetsetse ndi magemu angapo amene wakhala akugwirira, timu imene yakhala ikuchita bwino. Mnyamata uyu Ernest Kakhobwe, chigwirire gemu ya Uganda ija sakuoneka, anavulala, ndiye mnyamata amene akuoneka ngati kuti confidence ikubwera pang'ono ndi pang'ono. Kulibe Ernest Kakhobwe komanso kulibe mnyamata Rapson Chiyenda omwe ndi wovulala, ndipo pa bench ya Nyasa Big Bullets pagolo pali Clever Mkungula yemwe amutenga ku timu ya Bullets Reserve. Watuluka mpira kuti asewere ndi manja Nyasa Big Bullets, Sankhani Mkandawire. Sikunapezeke chigoli china chilichonse. Precious Sambani anapita kwambiri, akumuuza Kakananga kuti abwererani mbuyo. Charles Tom nali captain wa timu ya Dwangwa, lero akugwirira timu ya Silver Strikers. Ma defenders onse ambali ziwiri akumadziwa anthu a danger kwambiri, akumudziwa Mishek Selemani. Masewero a Blantyre Derby ndinaona makochi a Silver Strikers anali kumeneko, chimodzimodzi kunonso ndinamva kunena kuti Lolemba pamene Silver masewera ndi Tigers, makochi a Bullets anali kuzaonera. Ya, akumudziwa mnyamata Mishek Selemani. Mnyamata ameneyu sipatenga nthawi nayenso atha kutsatira mwina kumene kwapita Peter Banda, chifukwa ndi mnyamata odziwa kwambiri. Ndamuonera masewero angapo, komano akumati akalowa kapena akamasewera akuoneka ngati kuti ndi game changer. Game imene anasewera ndi ma rivals awo, ma crosstown rivals awo, Mighty Wanderers, akuoneka kuti ndi amene anasintha game kwambiri mnyamata ameneyo. Ndiye a Silver Strikers masanano chidwi chawo akuyenera kuti asaphethire, chifukwa akangophethira azindikira kuti mwina uko ndi kukugwedera. Kumbuyo kwa Bullets, Lanjesi Sambani nampatsira Zit Idana, watulutsako. Ka pressure pang'ono kakupita ku Bullets ndi mmene zilili padakali pano. Bullets kumasewera kwambiri mchigawo chawo. Ya, panopo Bullets ikuoneka ngati kuti ikupanga defend kwambiri. Kusapezeka mwina kwa Chimango Kaira kukuoneka ngati kuti pakatipo pakhala ngati kuti pafa kwambiri, ndiye tiona kuti Pasuwa ayipanga lead bwanji game imeneyi. Na Peter Gome, koma wadulako mnyamata Patrick Macheso, mpira woopsa kwambiri umene anayika pakati. Gomeziani Chirwa fika kumbuyo, mpeze Chimbamba Richard, waipulumutsa Ntopwa msizoni yapita ya 2019. Richard Chimbamba, mwina timanena kuti kupulumuka kwa Ntopwa, Chimbamba yemwe anali first choice goalkeeper nthawi imene anali kungongole. Anapanga role yayikulu kwambiri kuti Mtopwa ipulumuke mu 2019 TNM Super League. Kwambiri mnyamata ameneyu anayithandiza timu imeneyi ya Jomo Osman, ngakhale imavutika mwina kumbali ya sponsorship, komano iye sanazitengere, amagwira ntchito yotamandika. Taonanso even ku Mighty Tigers kuli mnyamata Mikuwa, anabwera last weekend, man of the match magemu onse awiri, kusonyeza kuti magokipa amene ndi amene tsogolo la Malawi. Tikamati magokipa, ndi amene wawo achina Chimbamba komanso Mikuwa. Silver Strikers pakati, Patrick Macheso akusewera bwino kwambiri, Tuso Paipi Macheso komanso mnyamata Maxwell Yangwetsa Idana. Palinso nkhondo kwambiri pakati pa Chimwemwe Idana komanso Patrick Macheso pakati penipeni pa mchombo pa masewero amenewo, pa bwalo limene makamaka. Ya, anthu amene akudziwana, anasewera limodzi ku Junior Flames, nde akudziwana mopondana, nde nkhondo imene ivuta pakati pamenepa kwambiri. Macfarlane Gwira mbuyo kwa Nyasa Big Bullets, senza ndi mutu Daniel Kabwe, first season with Silver Strikers, koma kuoneka kuti he is unique, he is a real coach maybe timu ya Silver Strikers imene imafuna. Selemani Sambani kumachotsako anyamata Silver Strikers kuti ndioponya ndi manja, anaugunda Precious Sambani. Makamba za Daniel Kabwe kuti first season, makochi onse atatu, McDonald Mtetemera komanso McDonald Yobe, akuoneka kuti abweretsa kalumo kena ndi Silver Strikers, abweretsa Silver Strikers yakale imene timayidziwa. Ya, akuoneka kuti abweretsa mpira umene, brand imene amayidziwa masapota a Silver Strikers, kuli achina Young Chimodzi, John Maduka, Francis Songo, Elijah Maduka, John Pipe, nde ndikhulupirira Shuzi Gangira, Sibusiso Padambo, nde ndikhulupirira kuti pang'ono ndi pang'ono timu imeneyi tidziona mu CAF Champions League, chifukwa mpira umene akusewera anyamata a Silver Strikers ndi mpira osangalatsa kwambiri season imeneyi. Anamugwetsa Thuso Paipi. Chimwemwe Idana komanso Ernest Petro anampitira, koma kudandaula kwambiri kuti wadzigwetsa yekha Chimwemwe Idana, koma ndi free kick ya Silver Strikers. Paima mata atatu, Chikondi Kamanga, Nixon Mwase, Chimbamba, kuti imani motere ndi wamfupi. Richard Chimbamba amadetsa nkhawa kwambiri mipira yamwamba ikamabwera. Tione kuti asema motani. Pali anyamata atatu, Mike Foja komanso mnyamata Thuso Paipi, asewere ndani? Free kick malo abwino kwambiri kunja kwa 18 yard box, 14 zaseweredwa. Bullets ili pa pressure. Mike Foja menyetsa linga, sunali mpira wabwino kwenikweni, asewere ndi manja anyamata a Silver Strikers. Timu ya mabanka Silver Strikers yatolera 16 points pakhomo malo mwa 18, angotaya 2 points yokha kuchokera kumasewero kwana 6 au masewero kwana 7. Out of 18 points, Silver Strikers have collected 16, ndiye kuti at least akumayesetsa kuti pakhomo asangochokeratu, sanagonje pakhomo. Ya, pakhomo akuyesetsa kwambiri. Ukationesetse Silver Strikers, mwina kugonja kwawo ndi mmene anagonja atapita kumpoto, anagonja ndi Ekwendeni, timu imene ya Ekwendeni Hammers, imenenso tinganene kuti 3 kilometers away ikumenya ndi timu imene ya Blue Eagles. Nde Silver Strikers ikuteteza home ground advantage. Mukafuna kutenga league, nthawi zambiri mumayenera kuti magemu amene mukusewelera pakwanu mudzitolera mapoints, zikavuta mwina draw, komano musamagonjegonje mene amapangira matimu ena. Taona matimu ngati Blue Eagles, KB akugonja kwambiri, komanso timu ngati Kalonga, Chitipa zawo sizikuyenda. Topwa chiyambireni, mwina mpira chiyambireni palibe chimene chikuchitika kuti timu ya Ntopwa, ndiye akuyenera kuti asamale, koma Silver Strikers ikugwiritsa ntchito mwayi osewelera pakwawo. Free kick, pali Precious Sambani komanso mnyamata Macfarlane Gwira, timu ya Nyasa Big Bullets. Bullets yatenga ligi kwa nthawi yayitali, kuchuluka kwambiri kuposa wina aliyenseyo. Wachiwiri ndi Silver Strikers. Free kick box, kungoukupa Charles Tomu, nali mpira woopsa kwambiri. 15 zaseweredwako, kulibe chigoli china chilichonse. Ngati zingathere momwemo, ndiye kuti Nyasa Big Bullets ikhala ndi 27 points, ndipo draw imeneyo itanthauza kuti Silver Strikers ndi 36 points yamaliza 20 2021, makamaka first round, ndi mapoint okwana 36 komanso pa number 1. Ngati angapange draw, ndi kuti Silver Strikers kumaliza pa number 1 mu first round, zimene ziyapatse mphamvu chigawo chachiwiri. Ya, zoonadi. Komanso ngati a Nyasa Big Bullets akufuna kuti ligi imene apange defend, akuyenera kuti apambane masewero amenewo. Asakuyenera kuti alole kuti gap imeneyi ipite mwina kutali kwambiri, pamene tikuona nyamata Thuso Pipe amuyikira Akuzoona Thuso Pipe. Amuyikira khumu. Kachiwiri. Komanso mzanga Amini, tiyamikire matimu amene wawa kuti ukationetsetse mbali ya Silver Strikers komanso Nyasa Big Bullets, majeze ndi olemba mayina kunsana. Onse. Onse ndi olemba mayina kunsana. Tikamati club licensing, ndi zimene timafuna kuti mapuleya awo nawonso majezi awo azikhala olemba mayina, kuti masapota ku standiko asamavutike. Mwina ena nkutheka kuti ku stadium kuno koyamba kubwera, azidziwa kuti Thuso Pipe komanso Petro Mishek Selemani ndi ndani, Chimbamba ndi ndani, pamene tikuona kuti mnyamata ameneyo akumva ululu kwambiri. Amponda kosakhala bwino kwambiri Ernest Petro. Ernest ndi m'bale wake wa Charles Petro. Onse anasewera ku Bullets Reserve, koma Ernest ndi mwanamba kubwera ku timu ya Nyasa Big Bullets, ku timu yayikulu pansi pa Eliya Kananji. Nthawi imeneyo asanabwere Kalisto Pasuwa ndi gulu lake. Akulimbana naye kwambiri Thuso Pipe, akuziona kwambiri. Anapita koma, oh, sanapite bwino, sanapite bwino Ernest Petro. Ya, Ernest Petro sanapite bwino. Referee Godfrey Nkhakananga amene ali mphunzitsi kuchokera ku boma la Salima, pamenepo pamayenera kuti mwina aonetse yellow card, chifukwa nyamata uja anatsegula mapazi onse. Open book. Stadi Amatero. inaoneka kuti pamene paja nyamata uyu anakamuvulaza kwambiri, komano Nkhakananga wangomezera malovu kunena kuti ulendo winawo ukapanganso foul ina ndi kuonetsa chitupa mwina cha yellow kapena chofira. Richard Chimbamba akudandaula kuti ndikukuwuzani, imani motere, imani motere, pamene Maxwell Gaston Podo ali pamenepo, palinso Mark Foja, m'bale wake Yamikani. Aliyense ndi jezi number 13 ku Bullets, wina 13 ku Silver Strikers. Free kick, malo abwino kwambiri Silver Strikers. Free kick yachiwiri, malo abwino ngati amene Podo, oh. Richard Chimbamba naukupa mpira umene wanasewera free kick yabwino kwambiri Gaston. Free kick yabwino, komanso yakumana ndi goalkeeper Mbamba ndeso Chimbamba. Timu ya goalkeeper amene wachotsa free kick imene mwina wina aliyense pa Silver Stadium pano amaganiza kuti ndi chigoli, komano nyamata amene waonetsa kuti pang'ono ndi pang'ono ndi goalkeeper wabwino kwambiri Chimbamba. Kuonera mpira wabwino kwambiri pa Silver Stadium, masewero omaliza mchigawo choyamba ku timu ya Silver Strikers, ndipo Nyasa Big Bullets yasala ndi masewero amodzi. Anakoka, inali free kick yabwino kwambiri, koma Chimbamba ngakhale ndi wamfupi anapita kukachotsa mpira umenewo. Unali kukona kwenikweni, kutali kumene anali iyeyo. Sewero ndi manja Nyasa Big Bullets, kulibe chigoli lero. Kuli masewero anayi pa Civo: Kamuzu Barracks kukumana ndi Mafco, Blue Eagles ndi Ekwendeni Hammers kunankhaka, ndipo Mighty Wanderers ndi Red Lions pa bwalo la Kamuzu Stadium. Tizikupatsiraninso zotsatira za mabwalo ena live ndi Bawa Television. Precious Sambani, Silver Strikers. Robert Gaston akummaka, akudziwa Thuso walowa, alimbane ndi Gome. Thuso waluka, watiwa, koma Petro Gome. Bullets utali utali. Kunali kusamvana pakati pa Mpachika komanso Charles Thomas, amasiyira ana mpira. Ya, amayang'anirana mpira pamene paja. Komanso chimene tinganene, Amini, ukationetsetse timu ya Silver Strikers ikuoneka ngati kuti yamanga kwambiri, yakhazikika mchigawo cha Nyasa Big Bullets, kusonyeza kuti anyamatawa pamene nanenera muja kuti kusapezeka kwa Mike Nkwate komanso Chimango Kaira ndi kumene kupangitsa kuti mwina anyamatawa aziyenda moyera. Precious Sambani, oh, patsina chakumbuyo Langes nali Sten Dave ali zigoli zokwana 8. Sten ngatanga golese chimodzi ndi kuti afanana ndi Max Augustin. 2019 TNM Super League top goal scorer anali Khuda Muyao wa Silver Strikers. Padakali pano awirinso aku Silver Strikers, Gaston komanso Sten, akutsogola, zimene zikuperekanso mwayi kuti mwina top goal scorer chaka chino, ngati sasamala matimu, achokanso ku Silver Strikers. Ya, zona, ngati matimu sasamala, ma top goal scorer achokera ku timu imene ya Silver Strikers. Khuda Muyawa amene ali ku Polokwane anachita kuneneratu, anamuuza Babatunde Adepoju wa Wanderers, kumuuza kuti iweyo pa 14 goals ndikupeza komanso ndikupitirira, ndipo zinachitikadi. Iye ali pa 7. Khuda Muyawa wake umakhala wapakama komanso wapa ground. Macfarlane Gwira, cross mali Mishek, kumachotsako nyamata Silver Strikers Patrick Macheso komanso nyamata Chisomo Mpachika. Ayima kwambiri defense ya Silver Strikers. Kwa ine ndikuona kuti defense ya Bullets pang'ono ili shaken pa John Langes, pakuvuta kwambiri mipira yake mwina kumaka yovuta, koma angwetsa nyamata Maxwell Gaston anapita Macfarlane Gwira. Makamba za defense ya Nyasa Big Bullets ikugwederagwedera kusiyana ndi ya Silver Strikers. Ya, zikuoneka ngati kuti anyamata amene wasakugwirizana mwina zochita. Ukationetsetse Sankhani Mkandawire komanso John Langes, mpira wawo umakhala ngati ndi mpira umodzi, nde makocha akuyenera kuti mwina awayankhule anyamata amenewa. Ngati sawayankhula, ndikuona ngati kuti Silver Strikers itha kupeza mpata wa chigoli pamene tikuona Peter Mponda wadzuka kuwauza zochita anyamata amenewa. Onse othandizira timu ya Nyasa Big Bullets pa bench, kuyambira team manager, goalkeeper trainer, strikers trainer komanso assistant coach, onse anali aku Nyasa Big Bullets, anasewera ku timu ya Bullets. Chimodzimodzi ku Silver Strikers, kuona lina Shoes Mgangira nawonso kumeneko anasewera ku timu ya Silver Strikers. Ya, zimenezo ndi zimene zimafunika. Timanena kuti kacha mukati muonetsetse, even ku Wanderers kuli Bob Mpinganjira, Albert Mpinganjira, Foster Namwera, onse anasewera timu imeneyi. Zimafunika kuti mudzidziwa kacha ya timuyo, osamangotenga munthu kuchokera kuti kwina kwake, yayi. Anthu amafunika kuti adzidziwa background ya timu ndiyotani. Nde Peter Mponda Terminator akuidziwa Bullets, kuluza kwa Bullets, kuwawa kwake amakudziwa ndi akuluakulu amene wawa, kuluza kwa Wanderers amadziwa ndi akuluakulu amene wawa. Ndiye ndikhulupirira kuti amawuzanso anyamata amene wakuti kuli bwino muluze ndi timu ina iliyonse, koma Wanderers yokha kuli bwino mwina papitebe zaka kandi 7 kandi 8, komano Wanderers isakuchinyeni. Timu ya Nyasa Big Bullets yasewera masewero kwana asanu koyenda, kwa away, osawerengerapo masewero a Mighty Beford Wanderers omwe inalinso koyenda, koma kwa away, away from Kamuzu Stadium, masewero kwana 5, yapambanako atatu koyendako, yapanga draw kamodzi, kugonjanso kamodzi, yagoletsa zigoli 5 koyenda. Timu ya Nyasa Big Bullets yatolera 10 points out of 15, ndiye kuti yataya 5 points koyenda timu ya Nyasa Big Bullets. Ya, yataya 5 points koyenda. 5 points sikuti tinganene kuti yayipiratu kwenikweni, chifukwa Sinaipe kwenikweni. ndi mmene mpikisano ulili panopa, chifukwa sungadelelere kuti mwina iliyonse Kalonga ndi Chitipa mungwena kwayika mulingo ofanana, chifukwa mukamapita moderera ndi zamapezeka kuti mwagonja masewero. Mighty Tigers mukuyenera kuti muipange treat mmene mungayipangirenso treat timu ya Blue Eagles. Onse apondanako, kugwetsana, kupangisana fawo kanayi kanayi, zomwe zotanthauza kuti akufanana mphamvu matimu amenewa. Bullets, free kick yosakhala bwino. Precious Sambani, pitenso box, unapita, anawuyeza mnyamata Charles Tom. Ya, anawuyeza mnyamata Tom, mpira umene wapita pamwamba. Kunena za masapota, tinganene kuti abwera, komanso amwina tiyamikire a Super League of Malawi komanso a FAM, chifukwa akuonetsetsa kuti ndondomeko zonse zimene azaunduna wa zaumoyo komanso boma likumatiuza kuti tidzipanga, apanga, ayesetsa. Wina aliyense wavala maski, sanitizer usanalowe pakhomopo, kusamba m'manja, china chilichonse ndi chadongosolo. Mwina tinganene kuti ku Malawi kuno pa zonse zimene zikumachitika, tikachotsera ku chalichi ndi kumpira, kwina konse kumpira ndi kuchalichi ndi kumene tikutsatira malamulo, koma m'misonkhano, m'misika, m'madepoti, konseko, m'mabala, china chilichonse chikuoneka ngati kuti tikupanga mmene tinkapangira COVID-19 asanabwere. Mzanga amene ndi mutu Nyasa Big Bullets, Selemani ali ndi mwaya nyamata Mishek Selemani ku Nyasa Big Bullets, koma Silver Strikers yayima nganganga. Amusamale kwambiri Mishek Selemani, ndi wamfupi, nyamata wakale wa Karonga United, akusewera mpira wabwino kwambiri, jersey number 30. Pakati penipeni pali nkhondo, Patrick Macheso komanso Chimwemwe Idana. Selemani uja akumana naye Chisomo, chitsulo kwambiri Chisomo. Silver Strikers kusewera mpira wabwino, opatsirana chera mtsogolo nyamata Silver Strikers, Chinsinsi Maonga, wavala jezi number, is it 77? Akuseweranso bwino kwambiri. Silver Strikers umati upatsirana mpira wooneka, chimodzimodzi Nyasa Big Bullets, anthu akuyenera kuonera mpira wokongola kwambiri, pamene McDonald komanso McDonald Mtetemera ndi McDonald Yobe ndi technical panel yonse ya Silver Strikers ili chikhalire, pamene makochi awo kwinaku sindinamuone Kabwe atakhala, sindinamuonenso Pasuwa atakhala. Ya, ndalama zimene akulandira amalandira kuti adzikhala 90 minutes ali chiyimire. Chifukwa ngati game ngati imene ngati ukukhala pansi ndi goli zako zili bwino, apapa game ili 0-0, ndiye kuti mbali zonse palibe chikuyenda. Akuyenera kuti apeze chipambano masewero amenewa. Gome pakona nenye mbox, oh, mpira unkuwabatira Mishek Selemani, nyamata Mike Robert. Mishek Selemani achotsako, so oh. Bullets inagogoda, koma discipline kumbuyo kwa Silver Strikers, kunena zono kuti discipline. Iya, kumbuyo kwa Silver Strikers kukuoneka ngati kuti discipline ilipo. Nyamata amene Chisomo Mpachika komanso Nixon Mwase, first season kuchokera timu imene ya Silver Sporting Club, akuoneka ngati kuti akudziwana zochita. Mike Roberts captain, komanso osayiwala Mark Foja kumbuyoko, akuoneka ngati kuti akumazana zochita kuti iwo akakudutsa ndi kupanga cover. Nde zikuoneka ngati kuti anyamatawa anakonzekera kwambiri masewero amene. Onse akupatsirana, koma formula ya chigoli sinapezeke mpaka pa 27 minutes. Koma amusamale kwambiri Max Augustin, kwinaku amusamale Mishek Selemani, ndanyamata amene akuopsa kwambiri. Selemani anayika mpeni umene inapangisa defender wa Silver, wa Wanderers, kuzichinya yekha chigoli chabwino kwambiri. Amachiyamikira kuti ngakhale azichinya yekha, amachita chigoli chabwino kwambiri. Anasewera mpira wabwino kwambiri Mishek Selemani atalowa kuchoka pa bench masewero a before Wanderers. Ya, anasewera mpira wabwino kwambiri nyamata ameneyu, angakhale game ija inatsala mwina maminitsi ochepa, komano Amalawi amene anapita pa Kamuzu Stadium anaonera masewero abwino kwambiri. Tikamati Blantyre derby ndi imene ija, mpira tikamati kuti ukupita patsogolo, maseweredwe ake adzikhala ngati amene ajawa. Ndiye ndikhulupirira kuti masana ano tikuoneranso mpira wabwino zanga amene. Mpira umene matimu awiri onse makochi awo ndi akunja, ma expatriate coach amene akulandira ndalama zochuluka kwambiri mu klabu ngati coach TNM Super League ndi awiriwa. Onsewo Chichewa chimavutirako. Akuyenera kuonetsa kuti kodi ndi Pasuwa kapena Kabwe. Kabwe akuyenera kubwera ku Malawi kapena kubwera ku Malawi kuzampasa pressure Kalisto Pasuwa amene anali comfortable kwambiri masizoni awiri. Ya, akuoneka ngati kuti akabwe wabwera kuti adzamuonetse Pasuwa kuti nafenso pa Zambia pali mpira, ngakhale sanapange qualify ku AFCON, Zimbabwe sinapange qualify ku AFCON, abwera ku Malawi kumene tapanga qualify ku AFCON. Nde akuyenera kuti nawonso atibweretsere mpira wa ku Zambia kuti umakhala bwanji, umene nthawi zambiri timangoonanso mma TV ndi mwina motero. Nixon Nyasulu mulandako Ziko Mkanda. Sitinakambe zambiri za Ziko Mkanda kufika pa 29 minutes. Ya, lerolo Ziko Mkanda maminitsi amene aseweredwa 29 minutes akuoneka ngati kuti sakuoneka, akungopanga, akungothamangitsa zithunzithunzi zake zomwe. Nde zitengera technical panel kuti apanga nzeru zotani pa benchipo. Mmene nanenera, pali Chikwepo Nsoya, pali Kajoke, mapuleya abwino kwambiri, koma poti ine si kochi, kochi ndi Pasuwa ndi Peter Mponda, ndi amene angadziwe zochita. Nyasa Big Bullets ikugwiritsa ntchito 3-5-2, 3 defenders. Sankhani Mkandawire akusewera chakumanzere, zimene mwina zikumakhala zovuta kuti azichosa mipira ina ndi mwendo wake wamanzere. Akumafuna kugwiritsa mwendo wamanja, zimene sizikutheka, koma ndi system imene Kalisto Pasuwa ndamuona akugwiritsa ntchito season ino. Silver Strikers, Gome wa Bullets anali wa Silver, achotsako anyamata Robert captain. Patsirana bwinobwino timu ya Silver Strikers. Phodo wakumana naye Mkango Plus, kachidendene kamtosi anatheka, koma kuti mpira unatuluka. Ndiye aseweni manja anyamata Silver Strikers. Nyasa Big Bullets kukumana ndi Silver Strikers sikoyamba. Chaka chatha mu 2019, makamaka mu 2019 TNM Super League, masewero oyamba anatha 1-1, makamaka 3-1 pabwalo la Kamuzu Stadium. Panali pa 3 August 2019. Kajoke, Precious Sambani komanso Chimwemwe Dana anagolesa zigoli zitatu za Nyasa Big Bullets, pamene Michael Tete anagolesa chigoli cha Silver Strikers chokukutira mphamvu, chokukutira misozi. Ndipo mu second round ya 2019 TNM Super League masewero anatha 1-0, Chimwemwe Dana, kusoza kuti 2019 Bullets inatenga 4 points pamutu pa Silver Strikers. Ya, zoonadi, Nyasa Big Bullets inapeza chipambano, komanso anagwiritsa ntchito mwayi osewelera pa Kamuzu Stadium. Ndiye season inoyo ikuoneka ngati kuti Silver Strikers. Tinganene kuti kupanga compare mwina ndi last season, panopa yalimba chifukwa last season nthawi zino, first half ndiyoti pa Kamuzu Stadium chigoli chinali chitagola kale mu first round. Nde panopa Silver Strikers ikuoneka ngati kuti inapanga homework yake kuona kuti ndi muti mmene analakwitsa kuti mwina Bullets imeneyi ipambane ndi zigoli 3-1. Nyasa Big Bullets kuyesa kugogodagogoda, formula ya chigoli sikupezeka mbali zonse ziwiri, kungodzitulutsira yekha mnyamata Gomeziani Chirwa. Timayang'ana record kapena mmene zakhala zikulembedwa mu mbiri ya mpira wa miyendo pakati pa Silver Strikers komanso Nyasa Big Bullets. Mike Nkwate ali panja, jezi namba 10, ali pa ngongole kuchokera ku timu ya Polokwane City, amene akuyenera kupita mwezi wa Juni ku timu ya Polokwane City. Ya, ndi player wabwino kwambiri Mike Nkwate. Ndikhulupirira kuti coach wamusungira, komanso kupita kumene akupita ku Polokwane kumeneku kukampangitsanso mwayi, ma chances ake kuti mwina ku national team adzimwitanayitana nyamata amene ngakhale height yake ali wamfupi, komano ndi nyamata woti mpira amaudziwa. Mnyamata manyozo alibe naye mawu. Tinaona pa zimene anampanga pa Bingu National Stadium, samamfunanso nyamata amene Mike Nkwate. Chikondi Kamanga anafika mwa kick kumponda, anamponda mutu mnyamata Mishek Selemani, sanafike bwino Chikondi Kamanga. Mwina Gift makamaka Godfrey akuyenera kuwayankhula anyamatawa bwinobwino kuti temper ikhale bwinobwino. Akuyenera kuwayankhula, komanso pamene paja ndaona kuti yellow card yoyamba yatuluka mthumba mwa referee amene Godfrey Kananga, kupereka kwa Chikondi Kamanga, nyamata amene tinganene kuti ndi mwananso wa Laurent Kamanga, player wakale wa timu ya MDC United. Anali player wabwino, ankasewera ngati right back, anali wojintcha, anamenya national team. Komanso mukamuona mwana wakeyo akuoneka ngati ti thupilo walitenga thupi la bambo ake. Ndi banja lonse wamphamvu. Zampira choncho. Ndi zampira zokhazo. Mujachitira ampinga njira. Ampinga njira. Azakazaka. Azakazaka, ngakhale azakazaka mmodzi amakhala kuti amakakamirabe competitions manager. Koma ndi goalkeeper. Ndi goalkeeper. Gomezani ndi goalkeeper, amenya Premier Division. Sitimamwerengera kwenikweni, timawerengera anthu awiri, Gift ndi Jime Zakazaka, weapon of mass destruction. Jinora amatero Jime Zakazaka, amene padali pano ndi president wa Football Players Association, bungwe limene likuyang'ana welfare ya maplayer. John Kinto Langes atenge free kick imeneyo, kunali kufika movuta kwambiri. Oh, mutu, injury ya mutu pene imakhala yopsa kwambiri kwa player. Ya, injury ya mutu imakhala yovuta kwambiri. Pamene paja nyamata uja anamfikira ujo, tiyamike kuti sanamvulaze kwenikweni, chifukwa pamene paja tinakamva zina, tinakamva kuti ayi, akuthamanga naye kuchipatala, koma mwamwayi ali bwinobwino nyamata ameneyo. Macfarlane Gwira kuti pali free kick, anankokakoka Maxwell Gaston, then free kick ya Nyasa Big Bullets kunja kwa 18 yard box, malonso abwino kwambiri kumbali ya Nyasa Big Bullets. Gaston akumapezeka kwina kulikonseko. Makamba kuti nyamata Silver Strikers komanso Nyasa Big Bullets, malingana ndi zolembera zina, akumanako ka 49, almost 49 meetings, ndipo Silver Strikers yapambana masolo kwana 16, Bullets yapambanako masolo kwana 21 ndipo yapanga madraw ka 12. Free kick chotsako ndi mutu kuthandizira koma sunapite patali, kungotuluka mpira nakugunditsako Ziko Mkanda imene padakali pano sitinamutchule kugunda mpira kwenikweni. Rabson, is it Rabson makamaka nyamata Richard Chimbamba, is it Charles Tom? Yes, Charles Tom oneka kuti wagwa, sitikudziwa kuti chinachitika nchani nyamata Charles Tom. Mwina naona kapena tiona makamera ena, koma sitinaone china chonse chimene chachitika kwa nyamata Charles Tom. Ya, zoonadi, tiona kuti chinachitika kwenikweni ndi chani, koma pa bench pali Brighton Munthali, nyamatanso amene ali ndi experience kuchokera ku national team. Tinganenenso umanena za masewero ena amene mwina akuchitika mzigawo zosiyanasiyana. Pa Kamuzu Stadium timu ya Mighty Wanderers ikusewera ndi timu ya Red Lions. Penalty imene anapatsidwa a Wanderers, nyamata Babatunde Adepojo, goalkeeper amuchotsera pa Kamuzu Stadium pamenepo. Sizikuyenda bwino kwenikweni ku timu ya Mighty Wanderers padakali pano pa namba 10. Mwina ikumazafanana zochita ndi timu ya Arsenal ku Mangalande, zochita zake zimakhala zimozimozi. Timu ya Wanderers ndi mmene timayidziwira, imayenera kukhala mu top 3 kufika mu nthawi imeneyi. Musamatchule Arsenal pachabe, chikwate ndi mudana ndi anthu ambiri. Arsenal sizikuyenda. Mighty Wanderers. Season ino sanayambe bwino, akumati pena apeze chipambano, pena draw. Masewero amene ukumaganiza kuti mwina apambana, iwo pamene mwina akumakagonja kapena mwina akupanga draw. Nde a Wanderers akuyenera kuti mwina apange pull up ma socks ngati akufuna kuti amalize mu top 3 kapena akanganirane ligi imeneyi. Kwa second round kumakhala marathon, kumakhala kuti mkoke amene amanena kuti watsala watsala. Ngati sunakokera ma points first round, second round imakhala ngati kuti wachiona ndani. Ali pa namba 10 ndi 18 points, zosayenda, pamene Charles Tom wadzuka, apitiriza masewero amenewa. Mbali inayi apuma kaye, adikire kaye mnyamata imwe ali pa bench, Brighton Muntali. Oh. Mwina 2019 mnyamata Maxwell makamaka sanaonese bwinobwino, koma apa akuona kuti wayambiranso zimene ankapanga poyamba atabwera ku Silver Strikers kuchoka ku timu ya Wizards FC. Ya, zoonadi, akupanga zimene ankapanga ali ku timu ya Wizards komanso atangobwera kumene ku timu imene ya Silver Strikers. Komano akuyenera kuti amuze kuti zimene akupanga shibobo, timati mpira wa shibobo kapena walilelile, mumayenera kuti mudzipanga mwina mukutsogola. Gemu iyi ndiyofunikira, mapoints ndiyofunikira. Sungamapange shibobo pomwe ndi chigoli chomwe kapena ukonde simunagwedeze. Pamene tikuona Precious Sambani akudzutsa Stan Davy, nyamata osewera wakale wa TNM Stars. Pafupifupi 8-0, palibe formula ya chigoli kuchokera ku Silver Strikers komanso anyamata anyasa Big Bullets. 3 points imene ikufunika padakali pano. Silver Strikers ikufuna draw kapena kupambana kuti imalize mu first round pa number 1, pamene Nyasa Big Bullets ma chances omaliza pa number 1 akhale ochepa kwambiri kutengera ndi zigoli. Padakali pano ndi 26 points, akapambana afika pa 29, safikabe pa 32. Oh, Chimbamba anapita, otherwise tikanakhala tikukamba zina pano. Sten yemwe uja amene anagwa anapita kutsogolo. Ya, anapita kutsogolo mwayi Chimbamba kuthamangira. Wachotsa mpira mwaukadaulo kwambiri. Mwaukadaulo kwambiri. Ndikhulupirira kuti defense ya Bullets akuyenera kuti awayankhule anyamata, chifukwa kukhala ngati kuti kuli confusion kumbuyo kumeneko. Akumenyesa system ya 3-5 imene mbali muli Precious Sambani ngati winger, kwina kunso kuli Gomeziani. Tikatenga ma defender kuti ali mwangati, ndiye kuti muli ma defenders 5, koma system ndi 3-5. Ma defenders awiri ambali akumagwiritsa ntchito ngati ma wingers, akumathandiza ma midfielders. Ya, akusonyeza kuti Gome Chirwa komanso Precious Sambani awauza kuti aziyenda kwambiri, azikathandiza ma midfielders komanso azipita mwina kuthandiza ma striker. Nde tiona kuti strategy imene iwabweretsera mphatso zotani a Nyasa Big Bullets. Pakati pa Silver Strikers, Chikondi Kamanga zikutheka, komanso mnyamata Tuso akuchita bwino kwambiri, zimene zikuwavutitsa kwambiri anyamata ngati Ernest Petro komanso Chimwemwe Idana. Sitinakambe kwambiri za Chimwemwe Idana, lero akumana ndi Tuso komanso Chikondi Kamanga. Chikondi Kamanga ndi namacheni pakatipo. Akuoneka ngati kuti a Silver Strikers mlowa m'malo mwa Young Chimodzi Junior ampeza mwa Chikondi Kamanga. Mnyamata ameneyo akuoneka ngati kuti ndi amene ali ndi tsogolo pakati pa timu imeneyi. Akungoyenera kuti temper yake ikhale pansi chifukwa walandira kale yellow card, ndiye akuyenera kuti asamale chifukwa ngati angapitirize mafaul atha kupezeka kuti akukamalizira gemu imeneyi akuonera pa Mibawa Television. Kalisto Pasuwa komanso Daniel Kabwe alibe nthawi yokhala pansi, koma kwayankhula anyamata Chingerezi chawo, wina chaku Zimbabwe, wina chaku Zambia. Ziko kwa nthawi yoyamba, Ziko Mkanda nasolerako ku Mozambique, Escom komanso Wanderers. Sambani wadulako mnyamata kumbuyo kwa Silver Strikers. Tikukamba kunena kuti Nixon Mwase ndi chitsulo lero ndi Chisomo Mpachika, palibe njira, palibe podutsika, palibe gate. Ya, Nixon Mwase akuchita kumenya mpira kukhala ngati kuti watengeratu katundu wangongo, auza kuti tikakapambana ndi Bullets ndikupatsani ndalamazo, koma katundu mukasiyiretu ku nyumba, chikwati akumenya mpira timanena kuti wamabajeti, mpira omenyera cholinga kwambiri. Chichewa china chomveka bwino, akumenya ngati kuti mwina timuyo ndi yakwawo. Mnyamata Nixon Mwase kuyesesa kuti timu ya Nyasa Big Bullets isachinye chigoli china chilichonse. Kumbuyoku kulinso Nixon Nyasulu, a Nixon awiri walero. Kunena zona, Nixon Nyasulu ndi amene wayigwira kwambiri defense ya nyamata ya Nyasa Big Bullets, pamene Maxwell Podo watengana ndi Sankhani Mkandawire, ngosewera mpira wopanda pake kwenikweni. Precious Sambani umene wampeza mnyamata Charles Tom. Mark Foja, Kamanga, Robert Mike, Captain Kamanga amugwetsa free kick. Nkhondo yapakati ndimene kuvuta kwambiri. 4 minutes ndimene zatsala. Chigoli chingachokere kuti? Amene ndi mwayi opeza chigoli mu mphindi zimene zatsalazi ndi ndani? Silver Strikers komanso Nyasa Big Bullets. Apa pamene alili masewero amene wa game imene ndi 50-50, sitinganene kuti Silver Strikers ipeza chigoli mwina 4 minutes yatsalayi kapena Bullets. Apapa amene angagwiritse ntchito mipata imene angayipeze mphindi zatsalazi atha kupeza chigoli, komano panopa tinganene kuti ndi 50-50 so far. Zigoli zokwana 268 zimene zagweresedwa padakali pano, week 14 ya TNM Super League 2020-2021, kuchokera masewero okwana 108, ndipo magemu okwana 79, masewero okwana 79 ndiomwe anathera ma wins kapena kuti anapambanidwa. Kwachitika ma draw okwana 29. Silver Strikers ikuchotsa mpira kuchoka kumbuyo kupita kutsogolo. Phodo wakumana naye John Langes Kintu, captain, koma mbane limbane naye nasewera ku timu ya Silver Strikers. Kwatsala 3 minutes, padakali pano kulibe chigoli ngakhale cha offside. Sero ndi manja anyamata a Silver Strikers. Mark Foja nachoka ku timu ya Wizards ya Peter Mponda, padakali pano ikusewera mu Premier Division ya Thumbs Up Southern Region Football Association. Inatenga, inapanga produce osewera ochuluka kwambiri amene padakali pano akugwiritsidwa ntchito ngakhale ku national team. Ya, agwiritsidwa ntchito ku national team. Rafiki Namwera ali ku national team, Brighton Muntali, Lefson Maganizo on and off, Tuso Pipe on and off, Mark Foja on and off national team. Peter Mponda anagwira ntchito yotamandika kwambiri. Ndikhulupirira kuti kutsogolo kuno titakhala ndi ma academy ngati amene ajawa zitha kuthandiza, koma ma academy amene ndaona kuti achuluka masiku ano ndi okonda ndalama kwambiri, akufuna ma funding kwambiri. Mukati muonetsetse, Peter Mponda amapita m'mamidzi, koma panopo kuti uone ma academy ali masiku ano, anthu ake amene akumachokera mwina ndi ochokera ku Bishop Mackenzie, St Andrews, anthu akuti mpira Ma international academies. Amakhala ngati kuti alibe nawo chidwi kwenikweni. M'mamidzimu ndi mmene muli mpira mzanga. Amen. Silver Strikers, Robert Chotsako ndi Mutu Langes, Paipi wamanga zingongo zikuchita kuoneka ngati Fisha Kondowe. Tuso makamaka kumbuyo kunali Mpachika Mike Robert, kupatsirana kwa pamwamba kwambiri, mpunga umodzi ndi umene umadziwika nawo timu ya Silver Strikers. Zikutheka ndithu pano, koma chigoli palibe. Angasewere mpira wokongola bwanji, koma 3 points ndimene ikufunika. Zonadi, mutha kusewera mpira walilelire wadolola, masapota kumaombera m'manja, koma ngati simukupita ku golo kumakaopseza, palibe chimene chachitika. 3 points ndimene ikufunika ku matimu onsewa, kaya ndi Bullets kaya ndi Silver Strikers, akuyenera kuti apambane masewero amenewa. Richard Chimbamba. Mbambande Richard Chimbamba. Goalkeeper wamfupi kwambiri. Goalkeeper wamfupi, komano akuoneka ngati kuti m'manja mwakemo muli ulimbo. Nyamata ameneyo confidence yake pang'ono ndi pang'ono ikuoneka ngati kuti ikunka ikwerera mzanga. Amen. Anagwirira Blantyre Derby, kugwiriranso Silver Strikers, ndiye kuti experience sopano ali nayo, sangamupusise, palibe angamuuze Chichewa sopano akangomaliza kusewera masewero amenewo. Panopa palibe amene angamuuze Chichewa, angoyenera kuti akhale ndi discipline, asadzikweze, chifukwa nthawi zambiri ukagwirira Blantyre Derby, mwina ukamayenda Ndilandemu mu Area 47, basi umazitenga ngati kuti wafikapo. Akuyenera kuti adzichepetse mmene analili nyamata Charles Petro ku Moldova kumeneko, achina Francisco Madinga, anyamata ozichepetsa, achina Nzava, achina Richard Mbulu, anyamata ozichepetsa, ndi that's why zawo zikuyendera bwino. CJ Banda ku Mozambiki nayenso ndi nyamata ozichepetsa, that's why akumenyabe mpira mpaka napano. Aonjezera 3 minutes Silver Strikers pamene kusewera mpira wokongola kwambiri, mpunga umodzi wa Kilombero. Charles Tom awupeze kodi? Koma kungotuluka kuti asewere ndi manja timu ya Silver Strikers. Padakali pano ili ndi rekodi yabwino kwambiri mu TNM Super League, makamaka mu 2020 2021 season. Padakali pano yagoletsa zigoli zambiri 31, palibenso wachita izi koma ndi Silver Strikers. Yapambana masewero okwana 10, palibenso wachita izi. Koma ndi Silver Strikers, ndipo yachinyisa zigoli zochepa 8, palibenso wachita izi koma ndi Silver Strikers. Ya, Silver Strikers ikuoneka ngati kuti pa golo ikupaona kwambiri. Ndi zosadabwitsa kuti top goal scorer wawo ali ndi zigoli 9, komanso amene akubwera mbuyo ali ndi zigoli 8, nde anyamata amene wakuphatikiza anthu awiri ali ndi zigoli 17. 17 yo utha kuona kuti mwina ndi zigoli za timu ina yake, mwina imene ili chakumusimusi konzanga amin. Silver Strikers ikuyesera kupita ndi kuzapitanso. Amudulirako Sten Dave Selemani, chotsako ndi mutu mnyamata mpachika. Ziko alimbane ndi Nixon Mwase. Ziko kutiwa tinjomba, koma kodi utheka? Sizinatheke. Mpira umene analibe muthandizira Ziko Mkanda, anamumaka atatu, amtenga, amumanga. Ziko Mkanda ali mu unyolo. Ziko Mkanda amutenga anyamata a security a banki amenewa, amutenga kwambiri, safuna kuti achole banki imeneyi. Akuti mu 1000 anyuwani akuyenera kuti akhale pompano pa Area 47 zanu. Silver Strikers sikufuna aliyense wa Nyasa Big Bullets asutire fodya mu banki. Chichewa chachi kumatero, fodya sakufunika mu banki ya Reserve. Zimenezo zimaletsedwa ngakhale pa ground pa. Zikuoneka ngati kuti Ziko Mkanda akumuletsa kuti iyayi, usasute Nyasa panopa, iyayi, Nyasa mwina pa Artificial kapena pa Kamuzu Stadium. Patrick Macheso wampasira Sten, sizinatheke. Sten Dave nayenso mwina zikumuvuta kutsogolo kwa Silver Strikers. Sitinakambe zambiri za Sten, ma touches yake akuyesesa sankhani kuti asapite nawo patali, zithere komweko za Sten. Sten Dave wamakidwa kwambiri ndi mnyamata amene Sankhani Mkandawire. Pena paliponse Sten Dave akakamwa madzi, nayenso Sankhani akupita pompo kuti akamwe madzi, ngakhale Sankhaniyo sakufuna kumwa madzi. Nde utha kuona kuti mnyamata ameneyo amuchalira kwambiri. Last week akumenya ndi Mighty Tigers anaphonya kwambiri mnyamata ameneyo. Anakhala kuti anagwiritsa ntchito mipata imene anali nayo, anyamata a Silver Strikers anakapambana kwambiri, komano 0-0 masewero amenewo anathera choncho. Godfrey Nkakananga kuti pole pole, pang'ono pang'ono, osathamanga, tima pansi, masewero awa ndi ampira. Kuzathesa chigawo choyamba, Godfrey Nkakananga kuti matimu akapumulire 0-0, chigoli sichinapezeke. Amene anali ndi mwayi ndi ndani tisanapereke ku studio? Amene anali ndi mwayi tinganene kuti ndi nyamata a Silver Strikers, chifukwa ukationetsetse nyamata amene Chimbamba ndi amene wakhala ngati kuti wagwira mipira iwiri kapena itatu. Kundifunsa panopa kuti mwina man of the match first half imene, ndinganene kuti ndi Chimbamba, chifukwa waona free kick komanso mpira amene anamenya nyamata ameneyo Phodo anaugwira. Nde tikuona anyamata a Bullets akuwuzana zochita kuti mwina second half apanga abwera ndi nzeru zotani zangame. 0-0 kuchokera ku Silver Stadium padakali pano, Silver Strikers 0 komanso Nyasa Big Bullets 0. Zateremu padakali pano mmene zilili mu draw iyi padakali pano mu first half, ndiye kuti timu ya Silver Strikers ili ndi 33 points, pamene Nyasa Big Bullets ili ndi 27 points. Silver Strikers 0, Nyasa Big Bullets 0. Ife tibwerenso pano chigawo chachiwiri. Pereka anzathu mmene studios ku Limbe mu mzinda wa Blantyre. Tonse tikudziwa za kuopsa kwa matenda amene abwera kumene a corona kapena kuti COVID-19. Anthu ochuluka pa dziko lapansi ataya miyoyo yawo. Ife a Nyasa Manufacturing Company Limited, amene timapanga fodya wa 2010 menthol, Nyasa Fodya, Virginia Blend, Super Kings komanso RG, tili ndi uthenga kwa inu amene mmasuta fodya kuti chonde samalani, onetsetsani kuti musamalandirane ndudu ya fodya ndi anzanu. Kachirombo ka COVID-19 kamene kamayambisa matenda a corona kamayenda momasuka komanso monyada pakakhala kuti pali timadzimadzi monga malovu kapena ena amati mate. Ndiye pa nthawi imene mukulandirana fodya ndi anzanu, dziwani kuti mutha kukhalanso kuti mukugawana kachirombo kameneka. Inutu simungathe kudziwa kuti nzanuyo ali ndi kachirombo ka korona kapena ayi. Ndiye poteteza moyo wanu komanso wa pa banja panu ndi anthu ena, tiyeni tipewe kulandirana ndudu ya fodya. Kumbukirani kuti kusuta kukhonza kuononga moyo, ndipo fodya asagulitsidwe kwa anthu ochepera zaka 18. Maranatha Natural Healing Ministry. Ife a Maranatha Natural Healing Ministries tikulengeza kuti Maranatha Natural Healing Ministries tikuthandiza mavuto osiyanasiyana monga BP, stroke. Asthma, likango komanso mauka. Maranatha Natural Healing Ministries ikuthandiza nyamakazi, tanzi, mavuto a mtima, kuchepa mphamvu kwa azibambo, kusebereka, ma ulcers komanso ndi gas, kuotcha kwa mapazi ndi miyendo, kubanika popuma, angakhale chibayo, zilonda zapakhosi, m'mimba, angakhale thupi lonse. Mahebo akupezeka mashopu onse a Maranatha muno Malawi. Phone 0888 381 131 kapena 0996 867 190. Maranatha Natural Healing Ministries, mabanja a thanzi, dziko la thanzi. Wakusina khutu ndi nasi nasi. Chigawo choyamba ndithu kutha moteromo, timu ya Silver Strikers 0 komanso Nyasa Big Bullets 0. Atipatsa anzathu amene ali ndithu mu mzinda wa Lilongwe kuonetsa kuti masewero akuyenda bwanji, komanso pakutha pa tsiku lalero tikhale tikuona kuti amene akakhale pamwamba penipeni zikhale zikuyenda motani. Tadama ndatona limodzi first half. First half yaoneka kuti ma free kick anachuluka, kugwesanagwesana kwako ndi apo mbali zonse ziwiri. Zimene timayembekezera zija taziona? Tinganena kuti sitimayembekezera zimenezi, pokhala kuti ndi matimu amene ali ndi ma players okuti amathamanga, amasewera mpira okongola, komano ndi mpira umene taona ngati kuti mwina ma temper anachuluka. Anthuwa mwina amangoti apapa uyu akandidusa, apezeka kuti china chake chachitika, ndi kumangoona ma free kick. Zimene zija zimapha, eya, zimapha temper ya game, sizimakomesa game. Munthu ukamangokhala pang'onong'ono, ref wayimba, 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 zimakhala kuti zikusokoneza system, komanso player yama players amakhala kuti akuopa, ndikampitira wakuti uja andivulalisa, magemu sanathe, magemu ndi ambiri, ndiye kuli bwino mwina ndichepeseko speed yanga, ndisamapitepite kusogolo. Sizimakomesa mpira, koma sizimene timayembekezera. Mwinaso kuti mwina ma goalkeepers kangati asevako mpira weniweni ndi Silver Strikers imene Chimbamba anaseva, koma kwina koseko timangoona kuti mipira ingotuluka, sikufikanso ndi kugolo kwina kumene. Mphaa chakhaza, first half wayiona motani? Chiyembekezo chako mene timanena kuti ndi masewero akulu kwambiri, nese akuyang'anira amenewo, wina ali pa number 1, wina ali pa number 2, result ina iliyonse isintha log table. Ineyo mmene ndimayembekezera ndi zimene taonerazi. Chifukwa chani chimene ndikunena zoti zimene timayembekezera? Wayiona play ya Silver Strikers imene timayidziwira. Silver Strikers imasewera mpira wapasi opasirana umodziumodzi, ma bankers imene amanenera iwowo. Bullets iso nthawi zina imatha kupasirana bwinobwino, koma masewera amene sitimayembekeza kuti first half tionera yosangalatsa kwambiri, chifukwa chonena kuti pachiyambi tinanena kuti masewera awa ndi ovuta kutengera kuti wina ali pa number 1, wina ali pa number 2. Makochi mwina chimene adawuza ndiona kuti mupeze chigoli mwansangansanga. Ndetaona kuti Silver Strikers imafunitsitsa itapeza chigoli mwansangansanga, Bullets nayonso imafunitsitsa itatani, itapeza chigoli mwansangasanga. So zimene zija mwakhani timonena kuti tipeze chigoli mwansangasanga, mmakhala ndi phuma, kaseweredwe kanu sikakhala mmene mumasewerera. Silver Strikers sisewera mpira choncho, Bullets sisewera choncho. That's why no wonder taona ma foul ochuluka kwambiri mu game imeneyi, ma foul okwana apa nimaona ma foul 12, eh? Amene apangidwa free kick, ma free kick, timu ikumenya free kick, timu iyi free kick, Chikondi Kamanga kulandira yellow card pamene paja. Mwina chimene tingalembe first half ndi kunena mwina ndi free kick imene inapeza Silver Strikers, imene wanena tadala Maxwell Phodoso, tinaona anapeza, anamenyako shot pa goal. Mwina so far tinene kuti credit to Richard Chimbamba, goalkeeper wa Nyasa Big wa Nyasa Big Bullets, waseva mashoti awiri atatu oti kukhala goalkeeper wina ndi kuti bwezi tikuti Silver Strikers kusogola 1-0 kapena 2-0. Komano otherwise there is nothing to write mwina mu first half imeneyi. Life, mwina waipanga handle motani first half nimene timayembekezera, ngati mwanenera kuti ndi game imene yationetsa kuti inali ya ma temper kwambiri, waipanga handle motani? Ma free kick amene timaona amakhala kuti di iyi kuyenera ikhale free kick. Zambiri zimachitika kuti munthu akuchita kumbwere open boot, kuti iyi tati mugunde kunkhope munthu uyu, mwina diso ti ya aluza diso. Nde mwina amagwira ntchito mopambana. Taona ma free kick onse, mwina imene mwina tinganene kuti iyi sinali free kick nde kuti nkunama chabe, mwina tili naye zifukwa zina. Komano ma decisions amene amapanga so far anali abwino, komano zina sitimangoyimbapo. Munthu uja samakhawanyamula mazira mpira chabwino, wina umangoti sili munthu uja amakhala kuti ali mu ground and akuyenera kuti pena pumapanga play on, zipitani kwinako mukaona, koma osati pang'onong'ono pyo pyo mwangosiyana. Umaluza game, simakhala yabwino. Mwina mphaa waipanga handle motani ref? Referee mwina ndinganene kuti so far so good mmene wayimbirira first 45 minutes. Mmene wafotokozera Tadala kuti pali zinthu zina, pali ma foul ena kumaona kuti ayi, foul iyi ndi anyamata, mpira ndi wa amuna, wangonkankha pang'ono wagwa, wankankha pang'ono wagwa. Zimene zimakhala zimachitika mu mpira, umatha ku referee amatha kuona kuti uyu mmene wagwera papa sikuti wagwa Izadaladala. Waluza mpira inde, koma makhala kuti yonamizira chinyenga aphunzisi kuti akunamiza Muna chinyenga refu. Chinyenga refu chinene choncho kunamiza referee. So komano mwina so far so good, sitinaone kuti apapa watinamiza kuti waimba isanafikike kapena waimba zosalani. Komano mwina ndinganene kuti so far so good kuchokera kwa referee komanso ma referee assistant onse ndithu. Tadala, 45 minutes tayiona 0-0, taonako kuyesa mwina mbali ziwirizi. Tikuyembekezeranso second half. Mwina ngati kutakhala kuti iwe ndiwe coach wa timu ya Silver Strikers, kusewera pakhomo ili ndi alendo anyasa Big Bullets, abwera pakhomo pawo, ndi masewero awo otsiriza mu first round, ungayiuze kuti ikakoze pati ndi pati ngati ifuna chigoli? Komanso kumbali nayi timu ya Nyasa Big Bullets imene yayenda komanso ili ndi masewero amodzi amene yasala kuti imalize first round. Kunena mosabisa, timu ya Silver Strikers ndi imene mwina ikufunisisa kupambana ndi pakhomo. Akudziwa kuti second round akubwera pa Kamuzu Stadium, nde akuyenera apange china chilichonse chothekera. Mmakhala ndi game plan, mwina in the first 20 minutes mukapeze chigoli. Imene ija ikasokonekera, mmakhala kuti amene anakuuzani uja ndi amene ali panja amaona zimene zizi. Daniel Kabwe akauza anyamata ake kuti panopano tiloweno theory ina, tipiteno tikapangeno zina, chifukwa Silver Strikers imapanga dominate even pakati pa Nyasa Big Bullets. Zimene zimachitika game ya Wanderers, ya Blantyre Derby, ndi zimene zikuchitikabe. Sikuonesa kodi pakati pakuyenda bwanji. Achina ziko mkanda sitinaone mipira akulandira kuti kodi ikuchoka pakatipo ikufuna ikamfikire ndani, ndipo pamene yamfikirapo angakhale kuti amenya cross ndi chikhala chigoli. Zikuavutabe. Nde chofunika nchokuti Silver Strikers idekhese mpira pasi. Umozi timamenya inde, kumano ukauchedwesa ndi zija mangokugwesa tuso pipe yakeja, umangomenya, umangokongolesa, umangokongolesa. Zimene zija mwina timapanga tikusogola ndi 3-0, anthu azisangalala, koma sangasangalale uli 0-0, zimatha choncho. Mpha mwina tikayiona timu ya Silver Strikers ikoze pati ndi pati kuti ipeze chigoli, ikuchifuna kuti itatenga 3 points ndi pakhomo pawo? Komanso Nyasa Big Bullets imene yapita koyenda, ikuchokera ku draw, inayonso mwina ikufunanso chipambano chonga choti mwina izipikisana ndi timu ya Silver Strikers. Ya, apapa pressure kwambiri ili ku Silver Strikers. Akudziwa kuti game iyi kupambana kapena ikathera draw chonchi, ndikuti ka gap kaja kakhala kuti kakutani, kakupitirira. Silver Strikers itati ipambane masewera amenewa, gap ija ayikulisa ndi Nyasa Big Bullets. So pressure ili kwa iwowo kunena kuti ife masewera watitani, tipambane. Ndi mukakamba zonena kuti Silver Strikers ikonze pati, ndaona kuti even McDonald Tetemera ananena kuti tactical yathu imene tapanga, tamwisiya Duncan Nyoni panja. Panja. Ndi atati Silver Strikers ilowese Duncan Nyoni komanso uyo Foster Beaton, Levison Maganizo, anyamata amene watangoayikaso pakati amene wawa kuti atasintha pakati pamene pajapa, Duncan Nyoni uja alowe, Foster Beaton komanso Levison Maganizo, ndikuyitha kuiona Silver Strikers ikusintha kaseweredwe kake and mwina ipanganso attack kwambiri. And Nyasa Big Bullets, ndaona player amene ikusewerera ikummaka kwambiri Tuso Pipe. Tuso Pipe, yeah. Ikudziwa kuna Pang'ono kuti amugwesa. Amugwesa ndi amene so walandira ma foul ochuluka kwambiri. Tuso Pipe ndi nyamata ochenjera miyendo, amayenda Njomba kwambiri. Choncho. Ndi mwina ndinganoti ampanga man marking kwambiri Tuso Pipe, fanda amene aona kuti amene ndi amene angatani, angativutitse. Mbali ya Nyasa Big Bullets, ndikuona ngati kumbuyo kwawo ndi kumene kuli shaken pang'ono, tikutengera kuti ikumenyesa ma defender atatu: Sankhani Mkandawire, John Langes komanso Nyasulu. Ukamuona John Langes ndi Sankhani Nyirenda, onsewo, I mean Sankhani Mkandawire, ndi ma central defense, ma central defender onena kuti amamenya pakati. So kupezeka kuti Sankhani akummenyesa ku left, John Langes akumenya pakati. Mpira wawo ndinganene kuti mwachidule ndi ofanana. Sankhani ndi John Langes, mpira wawo ndi ofanana kwambiri. Ndikuona ngati coordination yake sikuyenda bwino kwenikweni, ikapanda Senza kusamala. Kuti ukanakonda kuti amubweresepo mwina wina kapena asinthe pa position. Mwina kapena kuli ma defender ambirimbiri kumene koko ku Nyasa Big Bullets, komano mwina ndi mmene waonera coach kuti tiyambise Sankhani ndi John Langes. Komano so far in first half ndikuona ngati defense yawo sili bwino kwenikweni imene imapangira ndi Bullets. Akapanda kusamala, Silver Strikers itha kupeza chigoli. Tadala, kunalinso masewero linenso, tikulinso masewero ena mabwalo osiyanasiyana. Timu ya Kamuzu Barracks ikutsogola, ikusewera ndi timu ya Mafco. First half ndimene yathera, sitikudziwa ngati yayambanso, komano zinali choncho. Timu ya Kamuzu Barracks ikutsogola ndi 1-0. Timu ya Kamuzu Barracks imene ikutsogola. Masewero amene chiyembekezo chako umayinena kuti Naipasa Mafco Yeah, unaipasa kuti Mafco. ipambana potengera ndi mmene KB imachitira zinthu zake. Last week yapanga draw ndi Tigers pa Civo pompo, komano akuziwa kufunikira kokhala ndi mapoints ambiri oti azikwerako kuntunda, chifukwa KB so sili pamalo pabwino. 13 points, 14 points si mapoints oti azikhala nawo amene ajawo. Mafco ili pa number 5, nde mwina poyang'ana mwina inazapitabe ngati ikuderera, ndepoti ukaderera zako wina amazabwerano. Nde KB ingopitiriza pamene ilipo, chifukwa chokuti kumene ili kujaso sikosangalasa. Nde ngati apeza chonchi, isakhalenso kuti timvomvanso kuti madraw, chifukwa madraw nde akuapweza. Mufuna KB wine? Apa mas prediction yalephereka, nati Mafco 1-0, ndekuti Ayi, mwina poti masewero sanati. Masewero sanati. Mwina ili pambana. Mphatso, masewero ena, timu ya Wanderers ikumana ndi timu ya Red Lions. Zikumveka kuti kunomaku Babatunde wagwiritsa penalty. Nanena kale pachiyambi kuti ndi masewera ovuta kwambiri. Red Lions ili pa namba 8, Wanderers ili pa namba 10. Babatunde kugoletsa, kumini kuphonya penalty si chinthu chodabwisa. Ndamuona pa kuphonyako mapenalty angapo. Ndipo amakhala ofunikira. Ofunikira kwambiri. Kumbukirani game ya Moyale. Anazaphonyaponso Ndi penalty ndi Wanderers. Wanderers pa Kamuzu Stadium. So anyway, poti zimachitika mmasewero a mpira, mwina tiona kuti second half abwere zotani, komanso Red Lions ibwera ndi nzeru zotani. Komano kuphonya penalty, mwina bwezi tikuti Wanderers kutsogola 1-0, bwezi mitima ili pansi. Komabe second half ndi kuti ikhala ndi pressure kwambiri, kutengera kuti akudziwa bwino kuti 3 points imeneyi kuti ayitenge, akhala ndi kuti ndi 20 points, akhala kuyandikira ndithu chakumeneko pa number 5. So tiona kuti zikhale motani masewero imene akamatha 90 minutes pakati pa Red Lions komanso Mighty Be Forward Wanderers. Mwina prediction, tikupita ndi chigawo chotsiriza. Ine ndinanena kale kuti first half ya Silver Strikers ndi Nyasa Big Bullets ithera 0-0, uku wina wake achinya. Ndinanena kuti ithera 1-0, koma ochinya sindikumuziwa pakadali pano, sindikumuziwabe. Komanso zoti timu imene ikapambane ndi Eya, munayiwalatu inu. Masewero a Ekwendeni Hammers ndi Blue Eagles alephereka, makadi kunalibe. Chinthu chochitisanso manyazi kwambiri kuti Ekwendeni isinabwerese makadi, zoona zimene Iwo amapita kuchokera kumpoto. Amapita Ndiye akuzasewera masewero Ntchito ya ma team managers, osadziwa kuti tikamasewera masewero timafunika zinthu zimenezi, zinthu zochitisa manyazi kwambiri. Amene ndithu nditi Adala Manda komanso Mphaso Chakhaza, amene ndithu tikuona kuti masewero akuyenda motani, komanso masewero osiyanasiyana amene akuchitikanso mabwalo osiyanasiyana. Tikuperekeni bwanji pa Silver Stadium, kumene kuli nzathu Amini Musa komanso Mibawa Crew, amene akhala kutionetsa kuti chigawo chachiwiri chikhale chikutibweretsa zotani. Chigawo chachiwiri cha masewero amenewa amu TNM Super League pakati pa Silver Strikers komanso Nyasa Big Bullets, lero Loweruka pa 8 May 2021, ayambika masewero. Chigawo chachiwiri anatha 0-0, ndipo pa half time tinaona bungwe la Super League of Malawi, SULOM, kudzera bungwe limene likupanga sponsor kapena kuti kuthandiza player of the week, player of the makamaka player of the match, akupereka mphoto. Ya, zoonadi mzanga, mphotho imene yapita kwa mnyamata Duncan Nyoni, osewera wa Silver Strikers, kusonyeza kuti iyeyu ndi amene wasewera bwino kwambiri mwezi wapitawo. Tiwawuzenso mwina okonda masewero ampira kuti nduna ya zamasewero, olemekezeka Aulemu Msungama, tili nawo pompano pa Silver Stadium, akuoneranso kudzachitira umboni masewero amenewa. Komanso china chimene tingawuze kuti 2021 masewero alephereka a Blue Eagles ndi Ekwendeni pa Nankhaka, chifukwa chokuti timu inayo inayiwala makadi. Ena ndikumafunsa, kodi chifukwa chani mpira sunaseweredwe? Kuli Mpira Connect. Komabe ngakhale kuli Mpira Connect, makadibe amayenera kuti akhalepo. Player akamakalowa kapena substitution, amayenera kuti aonetse khadi yake, mzanga amene. Kusintha timu ya Nyasa Bullets, kulowesa Mike Nkwate, yatulusa Ernest Petro. Timakamba kuti pakati pa Nyasa Big Bullets panatekeseka, weseka, panali wedewede pamene panali Chimwemwe Dana komanso mnyamata yemwe watuluka Ernest Petro, ayikamo Mike Nkwate sopano. Ya, panali wedewede, komanso ukationetsetse anyamata Ziko Mkanda ndi Mishek Selemani sanalandire mipira yabwino kapena ija timati makeke yokuti angomalizira mgolo. Nde mnyamata ameneyo ndi mnyamata wokuti ndi wodziwa, amatha kupereka mapasa abwino. Komanso tiyamikire oyimbira Godfrey Kananga, Hendrix Maseko ndi Mzaka amene agwira ntchito yotamandika mchigawo chimenechi choyambirirachi. Sitinganamizirenso china chilichonse pamene tikunenanso kuti Hassan Kaduke walowa m'malo mwa Mishek Selemani. Yasintha malo awiri timu ya Nyasa Big Bullets. Hassan Kajoke imwe anagoletsa zigoli zambiri ziti 19 mu 2019 TNM Super League. Top goal scorer wa Nyasa Big Bullets mu 2019 TNM Super League anali Hassan Kajoke, season yake yoyamba kuchokera ku Bullets Reserve. Iyi ndi yachiwiri tsopano amapita ku national team. Dane makamaka Kabwe sakukhala pansi Kabwe. Ya, Kabwe sakukhala pansi. Mmene tanenera muja kuti ntchito yake amalipidwa, anayitanidwira kuti adzikhala pa touchline pamenepo kwauza anyamata chochita. Komanso gemu imeneyi si gemu yopanga relax kapena kukhala pansi, akuyenera kuti 90 minutes akhale ali chiyimire ndi kuwauza ma instructions anyamata. Chimodzimodzi Pasuwa mbali naye. Sangakhale Pasuwa, nde wavala maski, azikuwa bwanji, amumva bwanji Kalisto Pasuwa? Kuli COVID, kuli COVID, umayamikira kuti kumpira zikutheka, si zimenezi. Nanga kocha ali pa touchline wavala maski? Eyetu, zimenezo ndi zimene zikufunika. Tikamati kuti kumpira kumwina aseweva kumpira akuyesetsa. Taonani kochi wa Nyasa Big Bullets komanso kochi wa Silver Strikers onse avala mamaski. Kukhala kwina sanakavala mamaski, tikumaona zochitika zosiyanasiyana, sitingazi tsopano kuopa mwina milandu ndi zina zoterozo. Komano kumpira kokha ayi ndithu, tiwayamikire a Super League of Malawi komanso a FAM, akuyesetsa kuti COVID ameneyo anthu asamutengere kuchokera kumpira. Pakaipa kumaloza, pakakhala bwinonso kumanena. Kim Kamawa, kuti tiyamikire kwambiri Sulom komanso FAM ndiye nawo onse amene akupanga za masewero a mpira wa miyendo. Ngakhale mwina chilolezo chenicheni choti anthu azikumana sichinatuluke, komabe kumpira kokhaku nde zikuyesera, zikuchitika, ndondomeko zikutsatidwa. Ngati suli ndi maski, akumakuza kuti bwerera, pitani mukagule maski, uyu hand sanitizer pakani. Zimene zikuchitika ku bwalo la mpira wa miyendo padakali pano mu TNM Super League, Silver Strikers komanso Nyasa Big Bullets. Yasintha kawiri Bullets, pamene Silver sinatero. Foja oh, phodo funa kutiwa tinjomba koma sizinatheke. Chigawo cha Silver, Hassan Kajoke anchoserapo, anjerapo idana Mike Nkwate. Tsopano sindambali chakumanja kuti amafuna kumpeza Macfarlane, koma chotserako ndi mutu. Paleka mdima pano, ndi mmene ndithu anamangira stadium imeneyi kuti kuli offside. Bullets ikuyenera kusamala naye kwambiri Maxwell Augustin. Tikunena kuti uyu ni top goal scorer, mwina amangomva, koma ndi ameneyu Maxwell Augustin. Ya, Maxwell Augustin ndi mnyamata osewera komanso odziwa golo. Ngati angapitirize fomu imene ali, ndikhulupirira kuti AFCON tili nayo kutali, atha kupeza mwina ku Cameroon kukapezeka kuti ali mu last 22 kapena 25 man squad, komanso ma qualifiers a World Cup amene akubwera mu September, mnyamata amene akuyenera kuti mwina azimuganizira. Kuonera mpira wabwino kwambiri Nixon Nyasulu, wapisira Nick muchamachitira yamikani enso ni mbadwa yochokera ku reserve kapena timu yaing'ono ya Nyasa Big Bullets. Tuso Podo ali mbox, asamale naye Podo. Gaston Tuso, Bullets under pressure. Oh. Offside, offside imodzi Silver Strikers. Nyasa Big Bullets sinagwidwepo mchigawo chachiwiri. Kajoke zikuvuta. Macheso Patrick Tuso ndi 22. Tuso mwana wa mponda angwetsanso mafawo ochuluka. Silver Strikers omwe apeza zikunkhuza mnyamata Tuso Paipi. Ya, Tuso Paipi mwina ndi mnyamata amene wagwetsedwa kuposa player wina aliyense ground mmenemu. Ndikhulupirira kuti akamapita ku nyumba akuyenera kuti akafike mu ice bath. Waziona. Akafike mwina madzi otentha kapena mwina ma ice block, akankutire thupi lonse, chifukwa mnyamata amene lerolo wazionera pano pa Silver Stadium. Nakumana naye Macfarlane Gwira yemwe anansatira Tuso, wagwapo katatu kapena kanayi padakali pano. Macfarlane Gwira amakhala ndi masizoni osiyana, season ina achite bwino, season ina sali bwino, koma chaka chino Kalisto Pasuwa kuoneka kuti akufuna kuti aliyense azipezeka mmasewero, akumasinthasintha first 11, alibe yokhazikika. Ya, akumasinthasintha, komanso mukatimuonetsetse ma injury ndi amene akhala ngati ambwezeretsa mbuyo mnyamata amene, pamene tikuona Duncan Nyoni, player of the month, akupanga ma warm up pa substitute bench imene ya Silver Strikers. Player of the month sanayambe masewero alero, anthu kubadabwa, koma ayi, Duncan tikumudziwa. That is why coach Meke Mwase wa national team amamutenganso amenye free kick. Malo abwino kwambiri, Mark Foja ayimba kalekale. Godfrey Foja, oh, chimbamba namenya kanthochi ka banana cave mnyamata Mark Foja, koma chimbamba kangapo konse waipulumutsa timu ya Silver Strikers. Chimbamba mbambande nyamata ameneyo. Pang'ono ndi pang'ono tikunena kuti confidence yake ikupitira ikwerera kwerera. Nyamata ameneyo ndikhulupirira kuti derby ija tikachoka pano osayamikira ground mmene muli anyamata 22, ma anyamata 22. Ukationetsetse nzanga amini, nyamata amene eka amene wapisira kunakhala kuti ndi ku sukulu kapena kuti muli panzere, nyamata Nixon Nyasulu akuyenera kuti alandire mphoto kwa nyamata amene wapisira ngati Yamikani Foja. Yamikani Foja amamutchula kuti ndi headmaster, mwina Nixon akuzokhala a deputy sopano. Nda deputy amene kapena akhale mwina a in charge kapena apa day secondary school ina yake kapena chifukwa nyamata amene 45 minutes wapisira pano, 8 minutes, 8 minutes zapita chigawo chachiwiri adakali chipisirire, pomwe anyamata enawo masheti awo akuoneka ngati kuti atopa ndi kupisira. Mwamuona nyamata ameneyo wapisira mmene ayambira game ndi mmene alili pano. Timu ya Silver Strikers pa bench pali Brighton Muntali, Herbert Waeka, Innocent Shema, Maxwell Paipi, Young Chimozi, Lefson Maganizo, Duncan Nyoni, Prince Piri, Rodwell Robert komanso Foster Piton. Nyasa Big Bullets, Clever Nkungula goalkeeper imwango ntenga kumene ku reserve, Blessings Pokera nayenso ndi defender kuchoka ku reserve, Foja Chimango Kaira, Henry Kabich, Mike Makamaka Mike Mkwatende amene walowa, Ali Klungu kwa nthawi yoyamba mnyamata yemwe wachokanso ku reserve kwa nthawi yoyamba kupezeka pa bench ya Nyasa Big Bullets ndi striker Ali Klungu, jezi number 12, Luke Chima, Chukepo Nsoya komanso Hassan Kajoke, pamene Bullets kupita imapita timu makamaka ya Silver Strikers, koma Bullets inayonso inamanga. Mike Nkwate Sambani kungomugunditsa mata Silver Strikers kuti mpira utuluka anali Mike Silver Strikers, top of the table clash, kulibe chigoli. Mkwate matache angapo ndamuona kampeni kabwino Gome, oh, kona ya Nyasa Big Bullets anapita komweko Mark Foja. Nyasa Big Bullets onse avala zakuda, anyamata akuchena. Silver Strikers, Nyasa Big Bullets, kunena zona kuchena akuchena anyamata, tindalama tikuoneka sopano. Anyamata akuchena, ukationetsetse even pa bench pawopo unanena za technical panel, achinapita Mponda akuoneka bwino, chimodzimodzi Shoes Ngangira, Sibusiso Padambo, McDonald Nginde Mtetemera komanso Yobe kuvala akuvala bwino. Akamati club licensing ndi zimenezi, sitimafuna kuti mwina apa bench adzivala maslippers kapena akabudula wa jeans kapena jeze ya Arsenal. No, ngati ukufuna uvale jeze, vala jeze ya Bullets kapena ya Silver mmene achitira lero pano pa Area 47. Precious Sambani chatsako ndi mutu mpachika, chigoli chivuta, chigoli chikapezeka ndiye kuti dziko litekeseka mbali zonse ziwiri. Chikapeza chigoli fa formula yeniyeni ya chigoli ikuvuta paliponse, akutengana pakati, kumbuyo komanso pa golo. Ya, paliponse akuoneka ngati kuti anyamatawo anakonzekerana. Azija ndimanena kuti Pasuwa anabwera kuno kudzaonera masewero, chimodzimodzi achina McDonald Jobe anapita kukaonera Blantyre Adape. Ndikhulupirira kuti anapanga study ndi mavidiyo omwe chifukwa masiku ano kuli mavidiyo, mibawa ikumajambula mipira imene. Ndikhulupirira kuti anaonera pa mibawa kuti kodi akumasewera motani. Nde ndi masewero osangalatsa kwambiri pamene referee Godfrey Kananga waimba kuti ikhale free kick chifukwa nyamata amafuna amenye scissors kick komano sizinatheke mzanga. Nixon Mwase, osewera wakale wa timu ya Silver, ndi golide ndi chitsulo, waifera timu ya Silver Strikers, akugwira ntchito tamandika kwambiri mata moyo ndi ogwira ntchito kwambiri pamene Bullets imapita kumbuyo kangapo, koma Mwase wamanga kwambiri Silver Strikers. Kokoka mpira anali mata, is it Patrick Macheso? Makamaka uyu ndi Chinsisi Maonga, kungoyesera patali tumwina mwayi udzera kumeneko. Kajoke gwira Sambani anchotserapo phodo. Paipi alowe box, Paipi, koma McFarlane unatuluka mpira. Ambali akutengana mmene atsekana mbali, tingotero kuti Silver Strikers yatseka mbali mwa Bullets, chimodzimodzi Bullets yatsekanso mbali mwa Silver Strikers. Pena paliponse pambowo palibe padakali pano. Apanopa sipakuoneka mpira wina uliwonse. Akudziwa kuti Gomezani Chiro tikansiya kapena Precious Sambandi tikansiya, atha kupanga. Motani? The free kick, 57 minutes. Makamakaso ni manja Mark Foja amasewera kumanzere chakumbuyo, chimodzimodzi mchimwene wake Yamikani amaseweranso kumanzere chakumbuyo. Onse amavala majezi, makamaka jezi namba 13. 57 57 zapita padakali pano. Matimu angapo, Chitipa komanso Mtopo, amaliza kale TNM Super League, ndipo ya KB komanso Silver Strikers iwowa amaliza lero. Chimodzimodzi Blue Eagles inayenera kumaliza lero, koma mukuti masewero alephere. Masewero alephereka chifukwa chokuti timu ya Ikwendeni sinabwere ndi makhadi, nde ndikhulupirira kuti team manager awa Ikwendeni akuyenera kuti apangidwe punish kapena achotsedwe ntchito. Somebody must be fired. Komanso timu ya Mafco ikutsalira ndi timu ya Kamuzu Barracks 1-0, chigoli chimene wagoletsa Kevin Hanganda pa Silver Stadium. Timu ya KB mene chaka ichi kapena season ikumayenda mosemphinasemphina kapena mosiyanasiyana, ili pa makamaka Kamuzu Barracks padakali pano pa namba 11, sizili pabwino, pamene Mafco pa namba 5. Live Mibawa, Charles Tomu ndiye ali goalkeeper number 1 padakali pano ku timu ya Silver Strikers. Brighton Munthali ali panja, mbendera ili petupetu pa khomo pa home anyamata a Silver Strikers. Osiya mpira kuti utuluke. John Langes anavulala kwa nthawi yayitali 2020 season, kukhala ngati mphamvu zayamba kubwera tsopano John Langes. Ya, John Langes, mafuta mutanki akubwerera bwererabe, kumano injury manager inali injury yovuta kwambiri. Sindikukhulupirira kuti mwina energy imene anali nayo asanavulale itakhalabe yomweyo, komabe ndi player wabwino kwambiri kuchokera ku timu imene ya Silver. Wasewera national team ndachi na CJ Banda. CJ Banda ndi player so amene wathandiza timu ya national team amene akusewera ku Mozambique kumeneko. League ya kumeneko ikuyamba pompano chifukwa nawonso anali pa break chifukwa cha mliri umene wa COVID. Nde John Langes ndi player wa discipline. Ndikhulupirira kuti Anyasa Big Bullets akuyenera kuti mwina aziti akasewera masewero awawa ndi Silver Strikers, masewero enawo kumpumitsa, chifukwa umadziwa injury ngati imene sumafunika kuti Kungompanikiza. Kungompanikiza, yeah. Nyamata anayi Anyasa Big Bullets akupanga ma warm up, timu inakhoza kulowa. Timakamba kuti timu ya Silver Strikers ndi yachiwiri kupambana timu ya makamaka masewero amene wa league imene ya TNM Super League ka 8. Last time kapena last year, last season imene anapambana ndi 2013 pansi pa, is it Stan Chirwa, 2013 Silver Strikers? Ya, zona ndi Stan Chirwa amene Stan Chirwa anali kochi, koma panopa ananchotsa, panopa angokhala akupanga zina ndi zina nde Anena kuti ndili maboti anga, ndikuyendetsa maboti, sindikupanganso za mpira. Za mpira anazisiya, panopa akhulupirira expatriate ameneyu Kabwe kuchokera ku Zambia. Nyasa Big Bullets yatenga ka 14 ndipo ni ma defending champions. Silver Strikers, oh, napita mnyamata kwa nthawi yoyamba moopseza kwambiri Patrick Macheso, koma shot yake inapangidwa block, anaichinga, otherwise mpira umene unali wamphamvu kwambiri Patrick Macheso. Ya, mpira anaopanga deflect mnyamata Precious Sambani, koma unakati wapita pa golo umene uja, ndikhulupirira kuti Richard Chimbamba unakampatsa mabiza akulu. Richard Chimbamba, ndikanene kuti mwina kwa ine ma minutes amene apitawa, 61 minutes, ndi man of the match masewero amene, koma china chilichonse chitha kuchitika pamene mnyamata amene Maxwell Augustin Podo akumuonaona azachipatala, akhala ngati kuti nyewa zakokana, ndiye referee akumawuza kuti ayi, pita 9 panja. Pano pa Silver Stadium palibe magetsi, sitikuyenera kuti tizimenya mpira ndi mdima, komanso anthu akuyenera kuti abwerere mmakwawo kudakali koyera. Nyamata awiri a Silver Strikers panga ma warm up, mmodzi mwa iwo ndi Is it Duncan Nyoni? Pamene Chimwemwe Idana akuwayankhula anzake Mike Mkwate, Gome, komanso pali mnyamata Macfarlane, pabweranso Hassan Kajoke. Zikafika poti muzikochana nokhanokha, mmadziwa kuti zavuta. Ya, mmadziwa kuti zavuta, komano mu ground mmafunika kuti mukhale team leader. That's why ndimanena kuti popanda Chimango Blackberry Kaira, last season team imeneyi ya Nyasa sinakatenga mwina league, chikwati Chimango Kaira ndi on field leader, amatsogolera anzake, ali ngati kuti Commander. Commander, amalamulira kwauza anzake zochita. Shipi ikakhala kuti kufuna imire, iye amauza kuti ayi, tiye tisanjenjemere, tigwire ntchito pa ground. Chigawo chachiwiri, fodya koleka mdima ndimene anayimangira Silver Stadium. Osadabwa osatiti kamera, koma ndi mdima ndithu kuti yachinga denga la chinga. Charles Tom 62, kulibe chigoli china chilichonse, week 14 ya MTNM Super League. Chotsa ndi mutu Nixon Nyasulu. Kukumana kwawo mwina kasanu, pamene tuso, wow, kungomenya mpira opanda pake, mpira umene mwina zimene umaganiza maganizo ake si zimene lapanga phazi tuso paipi. Ya, maganizo amene anali mmutu mwake ndi phazi zasiyana. Ndikhulupirira kuti kupezanso mpata umene uja atha kugwiritsa ntchito bwino, chifukwa anzake anali mu D-zone mmenemo. Komano apapa timu imene ingapeze mwayi wa chigoli, imeneyo ndikuona ngati kuti itha kupeza chipambano, chikwati zigoli zikuvuta. Sizichuluka yayi. Sizichuluka yayi, kuti ma 3-1 imene tinazionera last season. Komanso ukationetsetse, matimuwa akuchokera kopanga kofanana mphamvu. Silver Strikers inakanika kuchinya chigoli, Bullets inachinya chigoli chimodzi, nde zikuoneka ngati kuti mwina masewero awo amene anasewera zigoli zikuvuta. Ndiye tiona anyamata amene angachokere pa benchi kuti abwera ndi nzeru zotani. Nakumana chaka makamaka 2019, masewero anatha 1-0 pompano, panali pa 8 December, 75 minutes, Chimwemwe Idana pa matope anachinya. Ndipo 2019 yomweyo kunali FISD quarter final, masewero anatha 1-1, ndipo panali pa Kamuzu Stadium, Chimwemwe Idana komanso Michael Tete, ndipo mapenalty anatha 4-3. Pamene panali pa Bingu National Stadium, pamene Silver Strikers inapitirira ndi mapenalty 4-3. Anakumananso mbingu ikhome mu 2019 momwemo, 2-1 anapambana timu ya Silver Stadium, mapaka Silver Strikers, pamene tuso kuvinisa oh. Mark Foja akumamenya ija timati banana curve, kumaona ngati mpira utuluka, kupusa. Richard Chimbamba amuchinya chigoli chopusanso kwambiri. Ya, zonadi, Mark Foja akuoneka ngati kuti kumanzereku watasako. Anyasa Big Bullets akuyenera kuti asamale, chifukwa china chilichonse chitha kuchitika, pamene tikuona Maxwell Augustine kumenya mpira mwina umene tinganene kuti wakafika mwina ku Bingu Stadium. Mpira umene ungati ungabwerenso kuno mwina Wapita basi mpira. Wapita mpira umene, chifukwa Ngati ungabwere Bullet ndi chisomo. Ndi chisomo chokhachokha. Goal kick ya Nyasa Big Bullets, TNM Super League. Masewero awa, kunena zona, afika potentha kwambiri chifukwa ndi 0-0, top of the table clash. Tikuti ndi Lusaka versus Harare, expatriate coaches akumana pano. Ndi mpira wamphamvu kwambiri, mpira umene ndi wosangalatsa, koma zigoli kulibe. Atengana, amangana, agwirana pakhosi. Amangana. Anthu anakonzekerana kwambiri, anali ndi wiki yonse kuti akonzekere, anapanga study mavidiyo. Ndikhulupirira kuti mavidiyo amene anali nawo awathandiza kwambiri, pamene tikuona Nyasa Big Bullets ikupita ku golo, komano kudzahedera pamwamba mnyamata amene Hassan Kajoke. Amusamale Pamwamba. kwambiri Hassan Kajoke, amasumba ndi mutu, ndipo nayenso akaliona golo sanyengerera, sanyengeza. Akaliona golo mnyamata Hassan Kajoke amusamale kwambiri. Ndi substitute chimwe walowa, wasinthana ndi Mishek Selemani. Anapitanso kwambiri mozisadabuza mnyamata Mike Robert, captain of the day for Silver Strikers. Padakali pano timu imene makamaka Nyasa Big Bullets komanso Silver ndi omwe agonja masewero amodzi okha, pamene Silver Strikers kupita, koma Macfarlane Gwira zachotsani makamba kuti Bullets komanso Silver aliyense wagonja kamodzi kamodzi kamodzi, ndipo madraw amene achulutsa kwambiri ndi Blue Eagles. Tikamba zimenezo ndi anyamata a Mafco. Oyimbira wayimba koma sanakondwe Peter Mponda pa bench. Ya, Peter Mponda sanakondwe ndi decision ya Nkhakananga, koma ndikhulupirira kuti imeneja inali foul, pamene tikunena kuti Mafco ikutsalira 2-0 ndi timu imene ya Kamuzu Barracks. Tithokoze Joseph Fat George Alera, nyamata wapa Nyambwali pa Mibawa. Ikutsalira timu imeneyi ya Mafco FC. Amanena kuti chaphunzitsidwa sichitayika lero chikutayika. Ng'ali, ng'ali, ng'ali. Zikuvuta pa Silver Stadium. Nyamata Mafco kubweranso mu TNM Super League, pamene Silver Strikers kuchezesa mpira kumeneko, akumalimbana kwambiri. Mafco sikuti zili bwino kwenikweni padakali pano, ali pa namba 5. Ngati angapambane ndiye kuti ndi akhala ndi 25 points, ali pa namba 5, pamene timu ya KB iyoyi zawo ndiye zayipiratu, pa namba 11, ili ndi mapoint okwana 14, ndipo kupambana lero ikhala ndi 17 points, ndiye kuti mwina zikhoza kusuntha kwambiri, ikhoza kukapezeka pa namba yomwe sisintha kwenikweni, chifukwa Be Forward Wanderers ili ndi 18 points. Iwo akapambana akhala ndi 17 points. Wanderers kumenekonso nawo kuli masewero ndi Red Lions, pano ndi 0-0. Atengana kwambiri matimu. Atengana kwambiri matimu. Red Lions ndimene inatsogola ndi chikwama, koma ikuoneka ngati kuti ulendo umenewu sangathe kuukwanitsa, atopa anyamata a Red Lions. Taona mkati mwa wiki mwa anyamata awo Royal Bokos wapangidwa suspend, kochi wawo wapangidwa suspend. Ndiye ndikhulupirira kuti a Red Lions akuyenera kuti kutsogolo kuno akhazikitsa mtima pansi. Referee's decision is final, sitikuyenera kumatenga malamulo kuyayika m'manja mwathu. China chilichonse chimafunika kugwiritsa ntchito lamulo. Palibe munthu amene ali pamwamba pa lamulo, aliyense amakhala pansi pa lamulo. Red Lions inaona yokha kunena kuti ayi, anyamata athu analakwitsa, ndikuwapasa suspend, osadikira Super League of Malawi kuti ipereke chilango. Zimafunika zimenezi, discipline kutimu komweko, ziyambira komweko. Ya, zimafunika choncho kuti matimu ena onso adzitengera phunziro, asamangonena kuti ayi, mwina matimu a asilikali alibe discipline. Komano apapa mmene zakhaliramu, ndikhulupirira kuti matimu ena 15 a mu Super League atengerapo phunziro. Gome mbox, wangodutsa mpira kuzangotulukanso, goal kick. Bullets nkumazulo amatero, ndiye mwina madzulo uja tiuyambe pamene pasopano. Ya, nkutheka kuti kumadzulo kuja kwakwana, chifukwa kationetsetse, akusewera ndi Ekwendeni anachinya mu injury time, akusewera ndi Mighty Wanderers anabweranso mwina chigawo chachiwiri cha Chama ma 75, 75 minutes. Nde apapa anyamata Silver Strikers akuyenera kuti asamale, chifukwa Bullets mbiri yawo ndi yakumadzulo. Mmene kunalili achina na Simba, achina Denis Saidi, mbiri imeneyo sinachokebe ku Nyasa Big Bullets. Sangomenya mpira kuzatulutsa nyamata Silver Strikers, osaupeza nyamata Tuso Paipi. Sabata yatha, Loweruka pa 1 May, Bullets inachinyanso cham'ma 75 minutes, Wanderers ikutsogola, ndipo Chimwemwe Dana mu 2019 anachinyanso pa 75 minutes pompano mmatope. Silver Strikers ikuyenera kusamala kwambiri. Chigoli chobwera cha kumapetopeto chimakhala chopweteka kwambiri, chifukwa mwina pamene muganiza zoti masewero amene akuzokhala draw, mugawana 1 point, mazapeza kuti Bullets yaluma. Komabe Silver Strikers nayonso ili pakhomo, sinagonje pakhomo, inapanga draw kuyamba Lolemba lapitali ndi Mighty Tigers 0-0, mmene Christopher Mikuwa anakhala man of the match. Silver sinayipiretu nayonso, apa mpakhomo, apa mpakwawo, paliponse amapadziwa. Chikwanje pamene pali mpeni, spoon amadziwa. Isamalenso Nyasa Big Bullets pamene ikupita. Chikondi Kamanga, Patrick Macheso, Stan Dave, Bullets yafikapo. Tuso Paipi, Nixon Nyasulu sata ya mpira, salandisa mpira. Nixon Nyasulu ndi osewera wachichepere, koma ndi tsogolo la Malawi, Nixon Nyasulu. Pamene Bullets ikupita, Hassan Kajoke, inapita Bullets, koma kumbuyo discipline, akupitanso nyamata Nyasa Big Bullets kupanikiza sopano. Oh, yayamba kuluma Nyasa Big Bullets. Ndimakamba kuti ndikumadzulo, Bullets Silver ikuyenera kusamala kwambiri, ikachinyisa apa sizikhala bwino, sizikoma ku Reserve Bank of Malawi. Ya, ukati uonetsetse mzanga, game imene anagonja mu 2019, anagonjanso mwina second half, golo lake linali lomweliso. Nde anyamata a Silver Strikers akuyenera kuti asamale, chifukwa timu imeneyi ya Bullets imakhulupirira kuti za iwowo zimatheka mwina mphindi zomalizira. Sore goal kick. Charles Tom anapita mpira umene umazondoka kwambiri. Hassan Kajoki nayenso anapita, koma Nixon Mwase ndi defender number 1 ku Silver Strikers. Sintha mbali, chatsako ndi mutu Nyasa Big Bullets. Serene manja Maxwell Gaston, 19 minutes zasala. Bullets imaopsa pa 75 kumapita uko, 75 yasala pang'ono ndi 71. Sambani. Ziko Idana. Ng'oma zikulira ku masitandi mbali zonse ziwiri kusapota mwamtendere. Bullets, Silver Strikers akumatha kutsatira kapena kumazitsatira ziganizo za referee. Zoonadi, anyamatawo akulemekeza ziganizo za referee komanso masapota, discipline kumastandiko ilipo. Palibe amene tamuona watenga object ina iliyonse kuponya ground, kusonyeza kuti referee amene Godfrey Nkhakananga komanso ma assistant ake agwira ntchito yotamandika masana. Ponderana ponderana, Robert kuchotsako anyamata Anyasa Big Bullets. Mike Nkwate kubwera kweko pakati kwathandiza kuma Silver Strikers kukangati yadziwa kuti pakati pabwera Mike Nkwate, tiyeni tigwiritse ntchito mbali, second option, plan B. Ya, Mike Nkwate ndi nyamata ovuta kwambiri. Mapasses ake amakhala ma killer passes. Ndanena kale, zitsanzo tili nazo. Akamfunse Alfred Manyozo Junior wa captain wa Wanderers zimene zinachitika pa Bingu Stadium. Ndikhulupirira kuti ananyamulanso pamene paja ngakhale anayimba, komabe referee wapereka free kick kwa anyamata a Nyasa Big Bullets. Nyamata akamenya free kick ndiye mwe uja amene tikunena kuti wapisira. Kunakhala kuti kuli mphotho yokuti mwina akumapereka kwa munthu amene wapisira gemu yonse, Nixon Nyasulu a Super League of Malawi amayenera kuti nyamata ameneyi ampatse mphotho, chifukwa nyamata amene wasunga discipline yopisira. Season yachiwiri ndi timu yaikulu ya Bullets, namutenga ku reserve side ndi mzake Charles Petro. Anayamba masewero akulu kwambiri Blantyre derby, kenako akumayitanidwa ku national team. Charles Petro ndiuyo ali ku Moldova. Zikuoneka kuti zinthu zikuyenda, Bullets yamba kupindula ndi reserve side yawo. Apa tikuyamba soti osewera angapo alowa komanso pa bench, ngakhale goalkeeper ndi ma defenders a reserve side. Chimodzimodzi Silver Strikers, matimu awiri akupindula ndi mbewu za ku reserve. Ya, mbewu za ku reserve ndi zimene zimafunika kuti musamangogula mapuleya, chifukwa nthawi zambiri timanena kuti culture ya timu imafunika. Ndiye ukationetsetse anyamatawa Nyasa Big Bullets, Richard Chimbamba, probably man of the match this afternoon. Waisunga Bullets. Anapita Stan Davy kuti agoletse chigoli chake cha namba 7 koma sizinatheke, makamaka kuti afanane, makamaka chigoli cha namba, is it cha namba 9? And this goli 8 padakali pano. Anapita Stan Davy, oh, shot yoyamba yovuta kwambiri kuchokera kwa Stan Davy, koma Richard Chimbamba nayenso wayesetsa, wagwira ntchito, experience akuipeza. Bullets ikuyenera kumudaliraso pano. Ya, Bullets ikuyenera kumudalira, komanso achina Kakhobwe kumene aliko akuyenera kuti iyayi aone kuti tsogolo la Bullets mwina lili mwa mnyamata amene akuyenera kuti nawonso asamale. Kwina kulikonse kumafunika competition. Nthawi zambiri mwina mapuleya akakhala kuti akumagwirira national team kapena amapita national team amadziona ngati afikapo, komano apapa ndikhulupirira kuti mnyamata amene awapatsa competition. Mwaona uku goalkeeper wa national team ali pa bench, Brighton Munthali, ayika Charles Tom. Nde apapa zingosonyezeratu kuti tsogolo la mpira lili mwa anyamata amenewo. 75 zapita, aswere ndi manja Mark Foja, Tuso Paipi akutuluka. Tuso, makamaka, is it yellow card kwa Peter Mponda? Mwina uyankhula kwambiri Peter Mponda, ampatsa yellow card. Amapereka red card masiku ano ndipo anthamangisa ngati angampatse red card, koma ndi yellow card kwa Peter Mponda pamene nayimitsa mpira oyimbira Godfrey Nkakananga. Mwina anayankhula kwambiri Peter Mponda. Ya, mwina Peter Mponda anayankhula kwambiri pamene tikuona triple substitutions. A Silver Strikers nawo akufuna aonjezere mphamvu. Nthawi zambiri amakuyamba ndi yellow card, komanso ngati sikutseka pakamwa amatha kupatsa red card. Tinaona Coman wa Barcelona anapatsidwa red card ndi akusewera ndi timu imeneyo ya Granada. Ndiye Peter Mponda akuyenera asamale pakamwa pake. Malamulo masiku ano akumapereka red card, osatinso match order ijonera kuti apite ku stand, koma red card yeniyeni. Asamale kwambiri Peter Mponda, ndi munthu ofunika kwambiri ku timu ya Nyasa Big Bullets, komabe akuyenera kukhala okhumudwa kwambiri kuti timu yake padakali pano sikuchita bwino. Nawonso Bullets akufuna kulowetsa mpolopolo, AK47 Chiukepo Msowoya, ndiye kuti zathina mati akuluakulu ndi mdambo modzimira moto. Chiukepo ali pamenepo, ndipo kumbali ya Silver Strikers tikuona Prince Phiri kumeneko, kulinso mnyamata Rodwell Roberts ali pamenepo. Osewera atatu a Silver Strikers, mmodzi wa Nyasa Big Bullets. Foja Totsako Nick naye sapatali kuma Richard Chimbamba wachotsa mpira umenewo. Kuli chetechete, masapota amakondwa akaona chigoli Kim. Ya, masapota amakondwa akaona chigoli, very unusual mwina kuchokera ku masapota a Nyasa Big Bullets, kwa masapota a Nyasa Big Bullets ndi 90 minutes amakhala akuimba ng'oma. Lerolo akuoneka ngati kuti sizinayende, pamene tikuona kuti Thuso Pipe akutuluka, aona kuti kwa iye ntchito wachitako, ngakhale sana chinye chigoli, komano Thuso Pipe akumpumitsa kuti aone mphamvu zina. Komanso tiyamikire anthu onse amene akuonera kanema ameneyu, mzanga amati creativity that does. Anthu akukondwa kwambiri, anthu akukondwa kuchokera ku Cameroon, ku South Africa, ku America, Nigeria, even ku Maula Prison panopa akuonera kanema amene. Ndikhulupirira kuti kutsogolo kuno ayi asangalala tikuonetsanso mipira m'madistrict osiyanasiyana. 78 yasinthako timu ya Silver Strikers, ndipo Thuso watuluka, walowa Rodwell Robert, pamene Nyasa Big Bullets Chiukepo Msoya. Titsimikize bwinobwino amene asinthira, kuma Nixon Nyasulu ngompatsira mzake kumbuyo. Rodwell Robert walowa malo mwa Thuso Pipe, omwe watuluka Rodwell Robert. Patrick Macheso jersey number 12 nayenso watuluka, titsimikiza kuti walowa ndani, koma Prince Phiri anali pamenepo jersey number 25 nayenso akuna kuti walowa Prince Phiri. 79 ndiye kuti 11 zatsala, nthawi yoyipa kwambiri. Utha kukomoka ndi BP atakuchinya nthawi imene timu yako. Ya, utha kukomoka atakuchinya nthawi yotaita mmene zakhalira mupatsala tinganene kuti 11 minutes, pamene tikunena kuti George Alelafat Joe akutumizanso uthenga kuti kusenga bende panopa zativuta. Mafco ikutsalira 3-0 ndi timu imene yakamuzu Barracks, zavuta kumpanda. Anyamata akamabwerera ku Lakeshore kumeneku ndikhulupirira kuti kukangokhala kukangodya chambo ndi zina zoterozo, chifukwa chokuti angapite ndi mapoints kumeneku ndakayika tsiku la lero. All Soldiers Affair, timu asuku ndi imene abwera kumeneko ngati mphunzitsi wamkulu kuchokera ku timu ya Kamuzu Barracks. Akamakumana asilikali okhaokha kumakhala ntchito, kumakhala mphamvu, mpira wake umakhala ukulukulu, pamene Silver Strikers kufuna kusewera ndi manja Mark Foja sizikukhala bwino timu ya Mafco, komabe pa number 5 TNM Super League. Okupa Silver Strikers, Bullets ikakamize Silver. Mike Nkwate idana amazitchula kuti Gatuso amugwetsa timu nawo yamba mwansangansanga namugwetsa Precious Sambani, ndi nali changu chenicheni. 10 minutes zimene zatsala kuchinyisa apa ndiye kuti zivuta, koma tinene ngati masewero angathire pomwemo ndiye kuti timu ya Silver Strikers imaliza pa number 1 TNM Super League ndi 33 points, pamene Nyasa Big Bullets ndiye kuti ikhala ndi 26 points makamaka 27, idikira masewero a TN Stars mene asewere kumathero a sabata ino. Ya, Nyasa Big Bullets ndiye kuti idzakhala ndi mwayi otseka gapu imeneyo. Kukationetsetse timu ya TN Stars sinawinepo pa Nyasa Big Bullets, zimavuta kwambiri. Komanso mnyamata wawo amene amachinyira Stan David uyu akusewera Silver Strikers, mnyamata amene anatsala ndi China Chirwa, komabe akamasewera ndi Nyasa Big Bullets zimakhala ngati kuti zikuwavuta kwambiri, pamene tikunena kuti patsala 9 minutes, mphindi zimenezi ndi za wina aliyense kuti mwina apeze 3 points. Yatentha kwambiri TNM Super League, otola mawa amazapulumuka madzulo, mapoint amafunika first round, ngakhale kutenga league imafunika kuti chigawo choyamba muchite bwino. Ziko Nkanda ndi mwatuluka malo mwa Chiukepo Msoya, timakamba kuti sinamuone bwinobwino, anam'maka sikuti satha zikoyo koma am'maka amgwira. Kodi Chiukepo Msoya samgwiranso? Nixon Mwase maso mnyamata mpachika ndimene anamgwira kwambiri Ziko Nkanda, alowetsa mpolopolo Chiukepo Msoya nyamata Silver makamaka Nyasa Big Bullets. Padakali pano timu ya Chitipa United yagonja masewero kwana 10, imwe ni masewero ochuluka kwambiri, yagonjetsetsa kwambiri, pamene Bullets ikutenga makamaka Silver Strikers. Ka free kick ka wadutsa mnyamata mwangolowa kumene box, sewera cross yabwino kwambiri, Prince Pili, chase number 25, koma Bullets yachosako. Ya, ndi goal kick. Striker wa Silver Strikers anaumenya yekha mpira, ndiye referee Godfrey Nkhakananga wanena kuti ikhale goal kick, pamene tunena kuti patsala mphindi 8 kuti mwina masewero amenewa athe. Ndiye zitengera kuti amene ali ndi nzeru kapena ali ndi mwayi ndi ndani. Mmene waneneramo, kulowa kwa Yakubu Nsoya, nayenso amatha kuomba mpholopolo. Tikunena kuti Amalawi amamkumbukira mwina game ya Egypt ndimene anakoka anapangira kwambiri. Dzina mnyamata amene Chikwepo Yakubu Nsoya. Silver Strikers chakumanja sese kutiwa njomba, makamaka anali nyamata jezi number 3 Rado Robert, box kutulutsa mpira. Ali ndi njala, kwatsala pafupifupi 7 minutes. Nginde Mtetemera nakamba kuti masewero a Bullets sikuti ndiwoopsa kwambiri. Pa interview kapena pamene amayankhula ndi olemba nkhani, ndi maseweronso abwinobwino, koma akuluakulu ndi mdambo, akumana akuluakulu okhaokha. Ya, amanena ati mwamuna nzako mpachulu. Apapa ndiye akumana okhaokha, akumana ama giant. It's Blantyre versus Lilongwe. Tinganene kuti mwina crosstown rivals, ena ndi aku Blantyre, ena ndi aku Lilongwe. Ndiye tinganene kuti kodi Bullets ikufuna isamutse capital ipite ku Blantyre? Kodi Silver Strikers ifuna isungebe capital mu Lilongwe muno? Ndiye tiona mphindi 7 zimene zatsalazi. Matimu olemera kwambiri padakale pano mu TNM Super League komanso Malawi kuno ndi amene wakumana. Precious Sambani asamale kwambiri ndi Mike Nkwate komanso Idana akumuyankhula oyimbira, pamene Nixon Mwase ali pansi ndi chitsulo, komanso mwina mwa ma man of the match mene angasankhidwe pano, iyeyo akuzokhala mmodzi mwayo. Duncan, is it Duncan Nyoni, kupanga nawo ma warm up. Titsimikiza bwinobwino, si Duncan Nyoni. Helbert Waeka. Helbert Waeka, yes, Helbert Waeka kupanga nawo ma warm up kuti mwina ngalanga atuluke. Nixon Mwase atha kulowa. Yellow card yatuluka, yellow card yatuluka. Mike Nkwate, Chimwemwe Idana, yellow card. Chimwemwe Idana, yellow card. Sanayenere kumuyankhula referee, mwina amayenera kupita captain. Sindikumuonapo John Langes, kulibe. Ya, John Langes ndi amene amayenera kuti apite pamenepo, komanso anyamata akuyenera kuti adzidekhetsa mtima pansi, chifukwa ma yellow card amenewa adzapezeka kuti akuakhudza kutsogolo kuno. Kumuyang'ana Sambani, akuza kuti mukuyankhula kwambiri, tionani akupasani yellow card. Sambani akudandaula, akumudandaulira mnyamata. Komanso iye walandiranso yellow card, ndiye sindikudziwa kuti chikuchitika nchani, komano captain amayenera kuti akuti apite kumene. Ndikumuyankhula iye akundipasa yellow card, akuyankhulabe Precious Sambani. Patentha kwambiri pa Silver Strikers, pa Silver Stadium. Payaka moto makamaka. kwambiri. Wow, Nixon Mwase ali pansi, Precious Sambani akutafunabe, akutafunirabe, pamene Godfrey Nkakananga akuyenera kukhala ndi ukadaulo ozizirisa temper. Mbali naye Kabwe Daniel, nayenso Daniel Kabwe Peter akayankhulana makamaka ndi McDonald Nginde Mtetemera. 85, 5 minutes for Silver Strikers to secure 3 points or a point, and of course 5 minutes for Nyasa Big Bullets to add more 3 points. Ya, madzi akuchita katondo pa Kamuzu Stadium. Tinanena kuti first half Babatunde Adepoju anaponya penalty, goalkeeper anagwira, koma panopo anyamata a Red Lions akutsogola ndi Mighty Wanderers pa Kamuzu Stadium 1-0. Sizingakhale bwino kwenikweni ngati Mighty Beford Wanderers ingagonje. Ndiye kuti kugonja uku, ngati ingagonje ndi pa Kamuzu Stadium, kakhale kachitatu mu season ino kugonja. Anagonjanso ndi Karonga United manso, is it anyamata a Mafco, ngati sindikulakwitsa. Mighty Wanderers ili pana pa 10, sizili bwino, koma ngati Red Lions ingapambane ndiye kuti zikhala ubwino kwambiri ndi 19 points, ikhala ndi 22 points, mwayi obwera pa number 6. Sopano Silver Strikers ndi mpira, 4 minutes ndi zimene zatsala, live kuchokera ku Silver Stadium. Silver, Gaston Podo ammaka kuti nayenso asachite kanthu lero mmene anammakira ziko mkanda. Podo embapo free kick. John Langes akuti anakankha pang'ono ndi pang'ono, kukhala ngati zinthu zikusintha. Sopano 4 minutes zatsala, kuchinyisa apa ndi zinthu zivuta, koma nthawi. Nthawi kupita kumapeto, John Langes akuoneka ngati kuti anapita ndi manja pamenepo. Tikunena kuti Richard Chimbamba kwauza madefenders ake kuti tayimani bwinobwino. Tikumaona ku Europe pa ma free kick masiku ano akumapezeka kuti player wina wagona pansi, koma kunoko sizinafika zimenezo. Mwina tiona second round. 3 minutes ya ngozi, danger, chotsako inanso ngomenya mpira wapamwamba kwambiri. Inali danger koma anachotsa mnyamata Richard Chimbamba. Timanderera kuyamba, timampepusa, koma iye ayi ndithu, wapanga prove kuti he is a goalkeeper. Msinkhu ulibe kanthu, experience waonetsa lero sopano. Ya, anamenya mpira amene uja Lefson Maganizo, komano tinene kuti nyamata ameneyo Chimbamba, confidence imene ndanenera muja kuti pang'ono ndi pang'ono ikunka ikwerera. Magokipa kumalawi kuno kuti muapeze amavuta, so ngati Nyasa Big Bullets ikupeza magokipa ngati amenewa, ndikhulupirira kuti tsogolo lilipo lokwanira kwambiri, pamene tikunena patsala 2 minutes kuti masewero amenewa tikwangule pano pa Silver Stadium. Nthawi ya ngozi, mitima imakhala kuthamanga, mitima ili mmwamba, ochinyisa apa ndiye kuti sizikhala bwino. Chimbamba ngofikapo kutola. Ngati angafanane mphamvu chonchi, ndiye kuti timu ya Silver Strikers ikhala kuti yatenga 17 points pakhomo malo mwa, is it, padakali pano yatenga 16 points malo mwa 18, ndiye kuti 2 points yataya pamaso pa Tigers. Ikhala kuti yataya 4 points pamaso makamaka pakhomo, ndiye kuti itola 17 points. Ngati zingathere chomwechiso Nyasa Big Bullets, ndiye kuti ikhala kuti nayonso yatola 11 points kuyenda, chifukwa padakali pano yatola 10 malo mwa 15, ndiye kuti ikhala itatola 11 malo mwa 18 points. Aliyense akuonkhesa kuti mwina second round kuzangokhala kungomalizisa chabe. Macalculator m'manja, amene ali ndi mapensulo ndi malabala, ndikhulupirira kuti Kufuta ndi kulemba, kufuta ndi kulemba. Kuti aone kuti akhala pa position yanji, pamene tunena kuti matimu awawo akalepherana, ndiye kuti second week in a row Nyasa Big Bullets inapeza 1 point ndi Mighty Wanderers. Chimodzimodzi timu imene ya Silver Strikers inapeza 1 point ndi timu ya Mighty Tigers. Ndiye kumbali ya Silver Strikers ndinganene kuti kwa iwowo kukhala ngati kuti agonja, chifukwa kupanga drop ma points ofunikira choncho, amayenera kuti at least masewero amenewa awiri mwa imodzi apambane. Kumano mmene zikuonekera, masewero amenewa tikupita ku draw, mzanga. 1 minute, Paul makamaka Stan Davy anapita ndi kankambi, sadabuza kankambi, koma sizinatheke kwenikweni. Anammaka, anammaka, anammaka. Ngati zingathere chomwechi, ndiye kuti Silver Strikers ilandira kenakake kuchokera ku Super League of Malawi Sulom, chifukwa imaliza pa number 1 mu first round ya TNM Super League. Ngati zingathere chomwechi, chifukwa ili ndi 32 points, ikhala ndi 33 points, pamene Silver Bullets ndi 26, ndikhala ndi 27, zimene zipangisa kuti masewero awo ngati angapambane omaliza azakhala ndi 27. Silver Strikers ichita mphamvu kwambiri kapena ikhala ndi mangolomera ngati ingamalize pa number 1 mu first round, pamene Bullets yapanga concede corner nthawi yoipa kwambiri, 90 minutes. John makamaka anapita nyamata jezi number 7 Mkango Plus, kona yoipa, kona yomaliza yabwera nthawi yoipa kwambiri ya Silver Strikers, nthawi yawo yabwino. Aonjezera 3 minutes, kuchinyisa nthawi yowonjezera ndi maliro ndithu. Pamenepa ndiye kuti ngati anakusungira chakudya ku nyumba sungakadye, chifukwa apa pamakhala kuti mabajeti onse waononga ndithu. Ndi mutu pamwamba, anapita zit, anapita mnyamata Rodwell Robert, akanatha kuimaliza Nyasa Big Bullets pa 90 minutes, Robert Rodwell. Anakatha kuimaliza, komanso kationetsetse nyamata uja mwina sanayang'ane mpira kuti mpira umabwera bwanji, wangoheda kuti bola zindichoke, mzanga amene. Aonjezerapo 3 minutes ndipo mphindi imodzi yapita kale, koma Bullets ikupanikizika panikizikabe mu nthawi imeneyi. Ngatenga chinye Silver Strikers, ndiye kuti mwina zisintha, ikhala silver nkumadzulo, Reserve Bank kukhala ndalama mwamwamwa pa ATM. Pite Kamanga, Silver Maxwell Gaston, chigoli cha nambala 10 pa 91 minutes, chitha kuononga Nyasa Big Bullets. Kuli kuvina ku Area. ya 47, Maxwell Gaston Podonzanga wachinya chigoli mu nthawi yoyipa kwambiri mu Nyasa Big Bullets. Wayika chigoli mu nthawi yoyikika kwambiri. Ndinanena za anyamata amene kuti tsogolo la national team, maqualifiers amene akubwerawo, tikuyenera kuti tiyang'ane anyamata amenewa, chifukwa mnyamata amene akuoneka ngati kuti ndi hitman, komanso golo akumaliona pamene taona munthu mmodzi walowa ground mmene musapota wa mabanka, koma ma steward ali pomwepo akumuona. Peter Mponda atha kugwetsa msozi. Mamuna salira, koma apa msozi ukhoza kutuluka. Peter Mponda sakukhulupirira. Apapa sakukhulupirira kuti chamuchitikira Peter Mponda ndi chani. Aliyense sakukhulupirira, koma sapota Bullets sakukhulupirira. Sunganene kuti referee anakondera masewera amenewa, ayi. Referee wayimbira bwino masewera amenewa, komano Maxwell Augustin zatengera ukadaulo wake kumuona goalkeeper ameneyo kuti kodi ndimpendeke motani. Mwaona mmene ankepera chigoli chimenecho? Chigoli chokongola kwambiri. Probably goal of the week from Maxwell. Osachita jealous, nsanje siumuna. Maxwell Augustin wachinya chigoli chabwino kwambiri. Chigoli chabwino kwambiri, chigoli chimene timachiona mwina akuchinya achina Harry Kane, achina Vardy, achina Muhammad Salah, koma kuno ndi kumalawi akuyenera akhale podo Maxwell Augustin. Well, goal number 10, Maxwell Augustin. Yapa Nyasa Big Bullets chigoli chobwera nthawi yowawa kwambiri. Nzanga Kim Kamau, 35 points tsopano, kungochita samale mmene zayendera. Tinganene kuti anali masewero abwino kwambiri. Tinanena kuti goalkeeper Chimbamba ndi amene anaoneka kuti anali busy kwa magoalkeeper awiri onsewa, ndiye no wonder kuti mwina pena pake mpira umene wamenya Maxwell Phodo ndi mpira wakuti sanakatha kuupeza, pamene tikuona Precious Sambana akudandaula, komanso masapota Nyasa Big Bullets akudandaula, pomwe a Silver Strikers ndi wamkaka okhaokha. Tikuona gulu lochokera ku Zomba lakhumudwa kwambiri, a Silver Strikers kuchokera ku Chelsea akuimba olire olire, mabanka umodziumodzi. Nyasa Big Bullets kugonja kachiwiri. Anagonja ndi Kwendeni, panonso agonja ndi timu imene ya Silver Strikers. Koma kunena zoona, sitinganayemezere kuti oyimbira Godfrey Nkhakananga masewera amene wayimbira bwino, wayimbira bwino Nkhakananga. Phodo waiphodola timu ya Nyasa Big Bullets. Silver Strikers kuti Reserve Bank ikonza kugula fodya, yaguladi fodya Reserve Bank of Malawi. Money can buy cigarette, yaguladi fodya Reserve Bank. Silver It's a marathon. We've just finished the 15th games. So we've still got 15 more games to go. So this is just a matter of cushioning our position on top of the log. Wrapping up your first round assignments briefly, how do you describe it? It's wonderful. It's great. It's great. I think we have honored what we promised you, that we cannot lose any home game in the first round, and this is exactly what we've done. Points ahead of your title contenders. Until the last game, the 30th game. Right now, the points are for the CEO and the executive. I've always said this. Mine is the next game. I'm looking forward to the next game. But then beating a heavyweight like Bullets, certainly that should be something that should give you the courage. No, I think we've been playing very well. We've been playing well, and this is the result of playing well. Thank you. Thank you. Congratulations, Daniel Kabwe, for beating Bullets. Which one? Chimene munakosera kuti mupambane choncho? Yeah. Coach, you have lost against Silver Strikers. Can you briefly analyze the match? Yeah, a game that we started on a slow note. We couldn't keep the ball away from opponents. In the first minutes of the game, we looked good, but we dropped. And most of the time we were in spaces, we were marking spaces instead of pressing. And the opposition was escaping pressing zones. Yeah, a game that we need to do more in terms of how we have played today. We didn't come to party. And we hope maybe when we go home, we'll do our homework so that we can get up and walk again. And now this defeat, do you think it has taken away your title challenge that you've been mounting? Yeah, remember we are still on the half of the season. We've got, I think, 14, 15 games more to go. And you can't rule us away. We'll fight until the last day of the game. Next game, TN Stars, which areas will need a bit of improvement before you face them at home? One, confidence. Two, in the central link, most of the time we're losing the ball. We're giving it away to opponents and also collecting second balls in the midfield. We need to do more in terms of us maybe to start winning games. Yes, it is very painful to lose to a fellow heavyweight. Definitely. But again, they are part of the league that we are playing. We wish you all the best. Thank you so much. Amene ndithu ndi Kalisto Pasuwa, mphunzitsi wa, kufotokoza kuti kumene sikuzagonja ndithu imene zakha. Thank you so much, Colin Souza. That was Daniel Kabwe and Kalisto Pasuwa. Mina KK, Mawu Madasina. Yeah, tithokoze management ya Mibawa chifukwa chobwera kudzapereka masewero amenewa. Mibawa ndi TV mbambande. Wasayiwala amene amakondanso Mibawa kuchokera ku South Africa, America, Cameroon, Mozambique, Zambia, Lesotho, Tanzania, Zimbabwe, Botswana, kuti usiku uno, madzulo ano. Kuli show iliso live ku Mibawa Studios, show ya fundraising ya Sir Paul Banda. Ndiye mukhale pomwepo. Ine ndathokoza, ndikhulupirira kuti kutsogolo kuno tidzakumananso, koma zathera momwemo: Silver Strikers 1, timu imene ya Nyasa Big Bullets 0. Maxwell Podo Mbambande adalandira pasi yabwino kuchokera kwa Lefson Maganizo. Kuchokera pano pa Silver Stadium, ndine Kimu Kamau. Pitiriza nzanga Amin. Mene ndithu zathera pa Silver Stadium. Kabwe is a hero. Lusaka has won it. Harare has fallen. Tonse tikudziwa zakuopsa kwa matenda amene abwera kumene a corona kapena kuti COVID-19. Anthu ochuluka pa dziko lapansi ataya miyoyo yawo. Ife Anyasa Manufacturing Company Limited, amene timapanga fodya wa 2010 menthol, Nyasa Fodya, Virginia Blend, Super Kings komanso RG, tili ndi uthenga kwa inu amene mmasuta fodya kuti chonde samalani, onetsetsani kuti musamalandirane ndudu ya fodya ndi anzanu. Kachirombo ka COVID-19 kamene kamayambisa matenda a corona kamayenda momasuka komanso monyada pakakhala kuti pali timadzimadzi monga malovu kapena ena amati mate. Ndiye pa nthawi imene mukulandirana fodya ndi anzanu, dziwani kuti mutha kukhalanso kuti mukugawana kachirombo kameneka. Inutu simungathe kudziwa kuti nzanuyo ali ndi kachirombo ka korona kapena ayi. Ndiye poteteza moyo wanu komanso wa pa banja panu ndi anthu ena, tiyeni tipewe kulandirana ndudu ya fodya. Kumbukirani kuti kusuta kukhonza kuononga moyo, ndipo fodya asagulitsidwe kwa anthu ochepera zaka 18. Masewero ndithu atha choncho, komera timu ya Silver Strikers imene imasewera pakhomo, chigoli chimene achipeza kumapeto kwenikweni kudzera mwa katswiri wawo Maxwell Podo ndithu akuti achinye timu imeneyi ya Nyasa Big Bullets. Second half yationetsanso zinthu zambiri. Matempaso anali sanathe first half yomwe ija, taonanso Peter Mponda akunchosaso, akumpasa yellow card, komanso osewera ena a Nyasa Big Bullets. Second half tayiona motani? Second half imakhala kuti amene wachionayo ndi amene akupanga, chifukwa nthawi zina nzeru zimene anakuwuzani kochi mmazisiya kaye, kuona kuti china chilichonse mwapanga apply sichikutheka, ndi mmangopita ano kuti chichitike chichitike. Chifukwa tinaona kuti Silver Strikers imapanikizadi kwambiri. Mwina Nyasa Big Bullets 10 minutes yoyambirira ya second half pamene tinaona mwina kuti aonesako kuti eya, ali ndi chidwi chofuna mwina kupeza chigoli mwachangu, koma mwina zimene zimachitika kuti Bullets imachinya kumapeto, ndiye Kwendeni Hammers ndi Sivo. Lero zapezeka kuti zatembenuka, a Silver Strikers nawonso ana adekesa to ifenso ndamene no leroli tichinya kumapeto. Maxwell Podo chigoli chake cha number 10 mu TNM Super League. Mwina izizi ndi zosowa kuti zigoli zizipezeka. Akuzigulira malo amene akuziwa kuti ku Flames kuja kuli ma 2 million, ayankhule kwa mphati zipita. Mva, second half ndimeneyo yatha. Tinene kuti masewero onse atha choncho. Timu ya Silver Strikers ikatere yamaliza first round, yamaliza ndi 35 points itachinya timu ya Nyasa Big Bullets. Ndinanena pachiyambi paja kuti pressure ili kumbali ya Silver Strikers, ikudziwa bwino kuti tili pa number 1 pakadali panopa. Komanso congratulations, mwawina prediction. Ya. Ineso nanena, iya, inanena kuti 1-0, koma yochinya sindikuiziwa. Ine napanga specify kuti Silver Strikers Basi, itapeza chigoli. Awina, awina. Okay, chabwino, ndinanena choncho kuti Silver Strikers ndimene inali ndi pressure yambiri, kunena kuti ili pamwamba penipeni. Ngati akufuna kuti awine Super League, akuyenera ndithu kupeza chipambano. Ndi muchingereza amanena kuti if you want to be the champions, you have to beat your rivals. Taona Silver Strikers ikuchinya Bullets, ndekuti imene zateremo awonjezera gap, ndekuti Bullets Pano ndi pano akusiyana 9 points. Akusiyana 9 points, koma Bullets ndi game in hand. So far taonera second half yabwino. Bullets ndimene inaoneka ngati yavutika kwambiri second half, yapanikizidwa kwambiri. No wonder sitinaone chigoli kuchokera ku Bullets, koma Silver Strikers ndimene inapanikiza kwambiri. Ndinanenanso kuti pakati pawo pa Silver Strikers ikalowesa Lefson Maganizo komanso amene anaonjezera Prince Phiri, ndi amene wabweresa chigoli chija. Taona assist kuchokera kwa Lefson Maganizo. Anyamata amene nanena kuti atani, akalowesa mwina zinthu. zisintha. Komano so far so good. Tingoti congrats kuma Bankers, apeza 3 points pamwamba pa Nyasa Big Bullets. Tathokoza kwambiri, tinali limodzi. Zikomo kwambiri. Tadamanda, ndathokoza, tinali limodzi. Taona masewero amene akuti ayenda bwanji, komanso prediction awo mtamva. Eya, mwina kanamba akaka kanayi kanamba 8 kuchoka 2016 kuzakumana so lero, ndekuti apapa mawini a Bullets awiri, mawini a Silver awiri, ma draw 4. Tathokoza nafeso. Mmene monso ndithu ndimene athera masewero pa Silver Stadium, timu ya Silver Strikers imene yapambana chigoli 1-0, chigoli chochoka kwa Maxwell Podo. Komanso kungoonako zotsatira amabwalo osiyanasiyana, timu ya Blue Eagles ndiye kwendeni sanachitike masewero amenewo, 3 points yapita ku timu ya Blue Eagles, pamene timu ya Wanderers yafanana mphamvu ndi timu ya Red Lions. Osaonanso timu ya Kamuzu Barracks yapambana zigoli 4-0. Ndithokoza anzanga amene ndagwira nawo ntchito, kuyamba ndi pamakina Humphreys Kanzimbo, osaonanso pakamera panali Tom Chimata, Fountain Kamanga ndithu anali kumeneko kuonetsetsa kuti china chilichonse chikuyenda bwino. Osaonanso onse amene anali ku studio kuno kuperekako ndithu ziwiri zitatu, komanso Mibawa crew imene inali mu mzinda wa Lilongwe pa Silver Stadium. Ine dzina langa ndi Aida Mwambazi, pitirizani kuonera Mibawa Television. Maranatha Natural Healing Ministry. Ife Amaranatha Natural Healing Ministries tikulengeza kuti Maranatha Natural Healing Ministries tikuthandiza mavuto osiyanasiyana monga BP, stroke, asthma, likango komanso mauka. Maranatha Natural Healing Ministries ikuthandiza nyamakazi, dzanzi, mavuto a mtima, kuchepa mphamvu kwa azibambo, kusabereka, ma ulcers komanso ndi gas, kuotcha kwa mapazi ndi miyendo, kubanika popuma, angakhale chibayo, zilonda zapakhosi, m'mimba, angakhale thupi lonse. Mahebo akupezeka mashopu onse a Maranatha muno Malawi. Phone 0888 381 131 kapena 0996 867 190. Maranatha Natural Healing Ministries, mabanja a thanzi, dziko la thanzi. Wakusina khutu ndi nasi nasi nasi. Ine ndizakwadana ndi Selina olo Selina atakhala anapanga ukwati ndi munthu wina, do you understand? Iwe ndine ndizakwadana nabe basi, zinali mbeno. Ngati wamuza kuti bwera pa 10, akangoti ndibwera, ndibwera. Ndipo masiku ano abwera pa 10, ndikudwala atu, adziwa ta. Amapanga chilichonse musangalasa nyamata, kumaona chidempere chenicheni. Kudyera mafizi ba.